the Lamb. Worthy is the Lamb. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, holy, holy. pulak khawm lai ding hi. Yes, Lord, na siangtho hi Topa. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Worthy is the Lamb. You are holy. Yes, Lord. Amen, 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 amen. Oh, nang na siangtho, nang na siangtho, nang na siangtho. Worthy is the Lamb. Amen. You are holy, holy. Amen, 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 amen. Hallelujah. Hih munah nangmah mun kong pia uh hi Topa. Hih munah nangmah mun kong pia uh hi Kha Siangtho. Oh, na tate a kikhakciphite tungah Topa, hotkhiatna hong ngahsak in Topa. Oh, nangmah min siangtho kong pahtawi uh hi Topa. Nangmah kibuatsuk in Topa hih lai munah. Hallelujah. Amen, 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 amen. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb, yes, Lord. Amen. Pulak khawm lai ding hi hang. A siangtho Pasian in eite hong ngak den hi. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen. Nang na siangtho, nang na siangtho hi Topa. Yes, Lord. Nang bang a siangtho dang om kei Topa. Oh, nang na siangtho. Nang na siangtho hi Topa. Yes, Lord. You are holy. Holy. Topa tungah lungdam ko khawm ni. Halleluiah. Rabba ba ba ba, Kha Siangtho nangmah kong muang ngiat uh hi. Oh, hih lai mun sungah nangmah mun kong pia uh hi. Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I vekpi in mate khat vei i thaneih zah tawh awng khawm lai ding hi hang. Amen. I lawm hia? I lawm hia? Khat, nih, thum. Amen. I ngiate hopih ciat ni na. I thaneih zah tawh Topa min phat ni ci ni. Amen. Topa min phat ciat ciat ni. Wandering into the night, one thing I pray to God, this world is all, this vagabond. I try with all my might, but I just can't win the fight. I'm slowly drifting, a vagabond. Just when I run out of road, I met a man I didn't know, and he told me that I was. Amen. I gei a Topa hong om in hi. Amen. Pick me up, turn me round, place my feet on solid rock. I thank the Master, I thank the Savior, because He healed my hurt, He changed my name, forever free of love that saved me. I thank the Master, I thank the Savior, I thank God. Whoa. And in I see, but no choice but to believe. My doubts are running like ashes in wind. So wrong to my old friends, but they don't need a name. Jesus can move me. Now you are welcome here. Now till I was stripped of gold, I sing of how you saved my soul. This wayward son has fallen. Amen. Yes, yes, amen. Oh. Pick me up, you turn me round, place my feet on solid rock. I thank the Master, I thank the Savior, because He healed my heart. Yes, He changed my name. Yes, Lord. Amen. I thank the Master, I thank the Savior, I thank God. Wandering into the night, one thing I pray to, amen. This vagabond, I try with all my might, but I just can't win the fight. I'm slowly drifting, a vagabond. Just when I run out of road, I met a man I didn't know, and he told me that I was not alone. He picked me up, he turned me round, he placed my feet on solid rock. I thank the Master, I thank the Savior, because He healed my hurt, He changed my name, forever free of love that saved. I thank the Master, I thank the Savior, I thank God. Cannot deny what I see, but no choice but to believe. My love and panic, like ashes in wind. So wrong to my old friends, but then they need a name to cleanse and move me. Now you are welcome here. From now till I was stripped of gold, I sing of how you saved my soul. This Hong laklawhsak sam uh ci. Nuam luai cianga. A laklawh hong khawlsak uh cin deng ciang zom ziahziah ding a ci hi nuteh maw taw. Lungdam mahmah hi. Topa nong zatsak worship team te, Topa nong zatsak semsem hen aw. Nakpi takinah lungdam hang ei. Hinah, usher sepsakte, media sepsakte, vocal te, musician te, ahi zonginah Topan sathau nilinah mi tampite adingin thupha hong hisak semsem ngiat ta hen. Na gei-ate khiah lawm aw na suakta hiam cih leh na suahtakna khat peuhmah na gen sin aw. Amen. Halleluiah, halleluiah. Oh, shara pa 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 pa. Amen. Halleluiah. Topa aw lungdam ung, thum vei ci khawm ni, khat, nih, thum. Topa aw lungdam ung. Topa aw lungdam ung. Topa aw lungdam ung. Amen, amen. Jesu hangin ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi. Kei tawh a kizom khempeuh dam cihtakin dam hi, thum vei pulak lai ni ei. Khat, nih, thum. Jesu hangin ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi. Kei tawh a kizom khempeuh dam cihtakin a dam hi. Jesu hangin ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi. Kei tawh a kizom khempeuh dam cihtakin a dam hi. Jesu hangin ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi. Kei tawh a kizom khempeuh dam cihtakin a dam hi. Amen, amen, amen. Halleluiah. Jesu hangin a damte hi hang. Jesu hangin a thahatte hi hang. Jesu hangin a nui a gualzo a maitaite hi viang aw. Amen. Zingsai cih dan na, ei kua hangin lam, ei kua hangin diang, ei kua hangin awng, kua hangin na, kua hangin na. Hi mawk ka ve. Jesu hangah a lam, Jesu hangah a diang, Jesu hangin a awng, Jesu hangin a lungmuanna khamuanna a neite hi hang. Awng in a khut bengin Topa pahtawi ziahziah lai ni ei. Yay! Na gei-ate kiangah, lawm aw, na mel kong et tak ciang tu zingsang sangin ah hong no suah zaw teh na kici lai dih bo. Amen. Halleluiah, halleluiah. A kisil man lo na hih phial hang namtui veve teh na kici lai dih bo. Inn ciah man nawn lo zong hon khat om ih tak cianga maw taw. Inah, Topa min phat a i lamkhop takte namtui hi hang e. Amen. Namsia lo namtui hi mawk hi ve. I Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tu kum a dingin ah, khangnote a dingin ah, special program khat om a khat vei ta kinei zel. Tu-in Topa in ah khat vei nang kipansak thei man Topa tawh lungdamna ko hang e. Inah tua sungah Topa hoihna mukhawm dingin mimal khat kimte Topa in ah ama hoihna tawh tuam henla, ama lawnna ngah kimsak ngiat ta hen. A dangdang i pai ma inah tuni a hih tengah Agape pawlpi panin ah lai khat hong tung inah tua pen champion conference mah tawh tua dingin ah lai hong tung hi inah thusinna a pai nuamte ahi zongin ah nitak revival service a pai nuamte tua nung kihel nading uh cih sapna ahih manin ah, March kha 31 panin ah April ni 1 ni maw. Hi inah sun tentan pen 12 pan, a hun khempeuh pen 12 panin ah nitak 11 PM ciang hi ding maw. Sun 12 panin ah zan 11 PM ciang hi ding hi cih. Monday le Tuesday maw, nipi khuavak le ni nih ni zan hi ding hi cih tua gen nuam hang ei. Tua ahih manin ah, thusinna om, revival service om inah a kicing zaw inah i tel nop a le amau i page ah zong ki-en thei hi cih tua gen nuam hang. Amau hih tengah a pawlpi pan un ah lai hong piak uh pen hong kikhawm unla, thusinna a kihel thei teng kihel un ci-in ah pawlpi min tawh lai hong paisak ahih manin ah a dangah kigen man nawn kei le hang ci-in ah tua hi ah hih ci bangin ah a kigen hi hang. 31 ni maw sun, nipi khuavak ni sun le ni nih ni sun 12 panin ah thusinna a kihel nuamte tua tengah kihel thei hi cih gen nuam hang ei. A kihel zo dingin ah mimal khat kim Topa'n thupha hong pia hen aw. Hi inah a sia dingte pen Doctor Mung, USA a Doctor Mung maw, Malaysia hi lo maw. Hi inah USA a Doctor Mung hi ding. Tua tak ciangin ah, Sia Sangpi, HWC maw, Myanmar panin ah Sia Sangpi hi ding hi cih tua. Tuate ciang ah siamahte lak panin ah Siamah Biak Sung, Nu Sung a cih maw, tua Siamah Biak Sung hi ding a, tuate ciangin ah Sia Mung Tawng, keyboard tum pen maw, hi in ah Sia Mung Tawng amau teng hi dingin ah, tuate ciangin ah khat, lasa ding, tonpih ding uh zong, Siamah Man Khan Niang Niang Lek ci in ah, tua teng na kihel ding maw, tua hi in ah, hun ngah peuhmah in ah suakta takin ah pai thei hi maw taw, lungnuam takin ah sun thusin, nipi khuavak ni panin ah ni nih ni pen sun thusin pen, sun ma 12 panin ah kipan ding hi cih tua gen nuam a ngei, a kicing zaw in ah a tel nuamte in ah amau group ah zong, amau i page ah zong ki-en thei ding hi cih tua gen nuam hang. Lungdam hi hang. Khai le, i hunte a banah a pai hi ni in ah, tuni pen nidang dan a worship night ahih kei leh, sing-song service ci ahi zongin ah Pasian phatna la a tuamtuam kigel lo in ah, special program ah i nungak tangval muan mahmah mi guk sam ngiat hi ve. Halleluiah. Topa in ah amaute zangin ah tuzan eite hong hopih ding cih pen i lametna hi ngiat hi. Ding ciang ah amau pen group nih hong pha ding maw. Bang thu teng sut ding uh hiam, bang thu teng hong gen ding uh hiam cih pen i vekpi in ah lunglut takin i bilte hawngin i lungtang kongkhakte hong khol ding hi. Halleluiah. Ke, tuate i pai ma in ah piakkhiatna lamah pai masa ni in ah thupha san hun i ci ding a, tua sungin ah Mangpu in ah lasakna hong neihsakin Sia Thang Ta in ah piakkhiatnate hong apsak ding a maw. Tua tak ciangin ah, neihsate hong kaihkhopsak dingin ah San Kim le San Kim le San Kim. A nih uh a, amau gel hong pai hen la, piakkhiatte hong kaihkhopsak hen la, Sia Thang Ta in hong apsak in ah, Mangpu in ah zaknop mahmah in Topa min phatna hong nei ding hi. Khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei. Khai le lawp mahmahna tawh khia ding hi hang. Amen. Topa tungah na lungdamna zahzah, Topa na maipha zongin ah nong piak thuphate, mate cidamnate ahi zongin ah sep theihna, muh theihna, zak theihna tungtawnin ah thuphate sung panin ah hih munah nangma biakpiakna kong lui sumte kong ap hi ci-in ah ei mahmah i khut sungah hum khawm in ah Topa tungah apna nei khawm ni. Itna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni in ah biakpiak nadingin ah Topa kong keng uh sum le paite, nong piaksa thuphate sung panin ah a hoih pen dingin ah ka khen uh Topa sumpite, nangman Topa siangtho a namtui sansak bek tham lo-in ah a kizat a kizekna ah Topa, mite in nangma hoihna mu in ah nangma itna a ngahna, amaute in Topa nangma lamah Topa a kiphawkna ahi zongin nangma lamah Topa hong ciahkikna bek hi lo-in ah Topa, kha tha nem om khak lo zong kha thahatna ahi zongin ah a dam lote a damna hong hisak ngiat ta in. A piakhia na ta mimal kim a sepna a bawlna thupha om hen la, nangman a kibang lo nuntakna ah Topa hong khak ngiat ta in ci-in na hehpihnate hangin lungdam ko-in ka piakkhiat ding khempeuh na khut kuak muan sungah ap in Jesu min suangin thupha pian thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Halleluiah. Tu phatna kong sak ding pen maw, Agape itna cih tawh Pasian min phatna nei ning ei. Biang zen zen ei. Jesu honpa le kumpa ka sante, hong itna thu siangtak ka tel khit teh, nisimin ka nundan hong kilamdang, a luinate khempeuh nusia tang e. Mite thanemna ken mun nawn keng e. Na khempeuh itna tawh en thei tang e. A sia zong a pha in mu thei tang e. Jesu itna kei sungah hong ten ciang, Agape itna hang bek mah in nundan muhdan siam tang e. Halleluiah, ka nundan hong khelsak, hehpihna hangin kum thak nei ta. Ka nuntakna ni-a ni hong hoih semsem. Haksat buaina tuamtuam ka tuah ciangin lungkia lungneu dingin ngaihsun nawn kei. Dah le kal liangvaina ka tuah ciangin Topa hehpihna phat thei veve ta. Mite nuainet pampaina ka tuah hang thukkik pahpah dingin ngaihsun nawn kei. Dah le kal liangvaina ka tuah ciangin lungdam kipak i khat nuampi thei ta. Ang a pe in na hang beng mah in omdan gamtat siam tang e. Halleluiah, ka nundan hong khelsak Topa na min siangtho hong phatphat ning. Jesu itna hangin kum thak nei ta. Ka nuntakna ni khat ni hong hoih semsem. Haksat buaina thuak khat hehpih thei tang, lunggim gimgawl mi khat hehnem thei ta. Hong muhdah zel mite it thei tang e. Hong langdo ta ding thu ngetsak thei tang, hong hamsia mi thupha tawh thuk thei tang, hong mawhsakte i ding hopih thei tang. Min neu min lian ci-in deidan nawn kei. A vekpi-in itna tawh en thei tang. Ang a pe itna hang beng mah in muhdan geldan siam tang e. Halleluiah, ka nundan hong khelsak Topa na min siangtho hong phatphat ning. Jesu itna hangin kum thak nei ta. Ka nuntakna ni khat ni hong hoih semsem. Halleluiah, ka nundan hong khelsak Topa na min siangtho hong phatphat ning. Jesu itna hangin kum thak nei ta. Ka nuntakna ni-a ni el lawm semsem. I phat Topa min than a ngah ta hen. Mangpu zong siam semsem, zaknop semsem. Tumgim tumte zong tuzan zaknop phadiak le kilawm ei. Topa in a tate hong zatsak semsem hen la, a piakhia mimal khat kim, tua sangin a zah tampi in a pia zo semsem ning. I sepna i bawlna ah Topa in a i ngah nai loh thuphate ngahsak ngiat ta hen. Amen. Tutphah guk hehpihna tawh na kiginsak un la. Tuni special i cih mah bangin a, special in a zingsang kikhawm nai lo. ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhop nai ci i om kha hiam o? Hehpihna tawh na khut hong lam dih vo. ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhop nai a cite i om kha hiam? Na om uh leh hehpihna tawh khut hong lam vo. Ka laisai hong ding vo. Khut bengna tawh muak ziahziah ni ei. Tutphah guk, tutphah guk a mailam ah maw hong paipih kawm un la. Khut bengna tawh muak lai ni ei, nungak hi ei. Ka zi in hong nuihsan ceucau in maw tua ka cih lian le. Oi leh. Ina, i sanggamte tuni Topa min i phatkhop nakpi tak lungdam, i vekpi in i khutte zan ding, thupha paih ding, Pasian mite aw thupha ngah ta un khatvei lian, a ngaih mahmah, a nasia mahmah, lungsim khempeuh tawh thupha pia ni, khat, nih, thum. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Amen. Lungdam hang ei. Na tu kik vo le, Topa'n thupha piaksak ta hen. Khai le, hehpihna tawh hihte, hih panin a tawi in a, hih lam pang khat ah nong hisak uh diam? A tawi dan zong kigen kawmkawm. A thak lai ahi diam, i lungsim ah om kei maw? Ai-ah, hih lam a thum, hih lam a thum. Hih lam a thum, hih lai lam a thum maw? Thuzaksakna deng ciang a kikal a paisak ding. Hi se ve, pawlkhat om lai. Tawmtawm ta in a, hih ni. Tuni khangnote kiangah no zong nong sem un lai kei le khatpeuh seh ni ka cih leh, tuzan nangmah mah nong makaih phot inla mailamah seh mai ni hong ci uh ahih manin a thumang mahmah kei hong ding hi ngei maw? Siate zong thumang hi ei. No bek thumang ding kihanthawn hi lo hi. Halleluiah. Ok. Hih dan ci leng a kimu kimu diam? Nasia takin amau zong kizem hong kithawi, thu zong a ngen, an zong a tang uh hi na. Khutbetna tawh a masa in a group 1 te khutbetna tawh muak khawm ni ei. Kuate ngai tam hong pai dih vo. Khutbeng ziazia kituak in a group 1 phuaih pawl. Hei, hei, hei. Khutbeng lai, khutbeng lai, no a mi bek na en lo ding. Ha. Tuni hoih deuh leu kilawm mate. Hi heuhau deuh leu kilawm. Pipite khawng sang deuh leu kilawm maw. Lungdam hang ei. A sawi lo na. Tawmcik khat hi lam hi lam. Ai-a, amau hong ki-en khawm ding ahi cia maw. Hih tengah tawh tawmtawm ta a mel uh zong kimu nuam dan uh ahih tak cianga. Hi na tun group 2 te khutbetna tawh muaksak dih vo. Muak ni ei, group 2 teng kua teng. Ka lai sai. Lai Siangtho bu tawh hi pah lian. Notebook tawh. Kuam lai, khutbeng lai. A nasia mahmah khat hong pai vanvan lai ei. A pasalte un a lauh ngiat. A zahtak uh i cihna hi ei. Lungdam hiang. Amau teng pen group 1 hi na, hih lam teng pen group 2 hi. Tuzana thu hong genna uh pen mimal i ngaihsutna hoihsakna ciang hi lo in a, a tamzaw, mipi tung pan i zak i lungsim dan mah tawh amaute na a group, a group in a hong gen ding hi. Tua hong genna sungah aw, sianpi in siamnun tua ci tua dan a ngaihsun cih danin i laksak lo ding thupi hi maw? Hi na, tua ahih manin amau pen, group 2, group 1 pawlkhat tenah positive lam hong gen ding, pawlkhat tenah negative lam hong gen ding. Tuate ciangah a mimal inah, tua khai inah tua a cih lawmlawm cih namte ahi lo, a kikaikhawm maw? Thu a kikaikhawm ahih maninah hoih maw hoih lo cihte pawl ahih maninah hih lamteng inah a hoihna thu, hih lamteng inah hoih lo hi cih thu a nih uh a hong kinial mai ding hi inah, a kitot loh nading uh a a lai-ah kidal ding hi ta maw? Tua khit tak cianginah amau group nih hong kikup khit tak ciangin a hun a cin to pian cianginah hong khawl thei mahmah kei uh leh kikhawlsak dinga maw? Tua ciah kikupkhopna hoih taka thu ngen khawm den, kikupkhopna nei din a hoih penpen ei tia dinga Pasian kammal tawh kituaksa, thupna tawh kituaksa thute pen amau ei, a kikup khit uh tak cianginah ei teng lakah khatvei gen kik ding hi. Halleluiah. I kiging ta hia guai? Hei, hei, hei. I lawp hia? I lawp hia? I lawp le nasia takin awng lai ni ei. Aha, i awte zong nasia mahmah ei, Topa thupha hi ei. Lungdam ni hang. Tun i maihte hehpihna tawh i maih teng, hih lam a nih maw? Hih lam a nih koihsak khol inah. Deng ciah ken khat na pen ing ei. I thulu a masa penpen thukhatna pen, thukhatna hong kikum masa ding maw? Tua i zawh khit cianga, thuzaksakna pai ding hi se ei ve. Tua ciah amau hun hong la kik ding maw? Hi inah khatna ah biakpiakna pia cih ciangin biakinn pai tangtang kul tektek maw, kul tektek lo hiam cih thu hi inah, group 1 ten bang hong gen ding hiam cih leh biakinn pai tangtang leng mah hoih hi, a hoihna thu. Tua cianginah kul a sakna uh thu maw, kul hi cihna thu hi dinga. Hih tengah group 2 tenah pai tangtang zong kul kei, kul se kei cihna thu hong hi ding a, tu-in ah hong kipan ding uh hi ta ahih manin i thulu khatvei gen kik lai ni. I thu, biakpiakna pia cih ciangin biakinn pai tangtang kul tektek maw, kul tektek lo? Kul tektek hi cih thu group 1-te in amau a kulna thu hong gen ding. Group 2-te in kul sese kei cih tawh kisai thu hong gen ding. Tua kipan amaute hun a pia hi ning ah, group 1-te in hong pan hen aw. Khut beng tawh muak ni ei leh. Lungdam ei maw, ia. Biakinn pai kul a sa teng mu zeizai ngei ken maw. A masa in ah lungdam huai mahmah hi mate. Biakinn pai kul sa na hih ciang vuano teng pai. Tua cianga biakinn pai a kulna pen, a diakin ah ei Khristian mi khat bel biakinn pai kei leng zong kha tawh zong kidim thei mah e maw. Ahi hangin ah biakinn pai i cih ciangin pen a diakin ah thu um loten ei Khristiante bang tawh ciamteh hiam cih ciang biakinn i paipai pen a physical taka leitung thu taka pen mi teng ciaptehna maw, a kha thu lo tawh. Tun i pa mah pen Full Gospel te om in ah i pai phei ciang na kikhawm uh in ah Sente hi. Kikhawm kei le pen hihte Khristian hi cih kithei lo ding maw, ka kha mi mahmah phial tau zong. Tua cianga tua nambat khatna maw. Tua ciang nambat nihna pen ei teng i innkuan dana i kitheih biakinn pai tangtang a kulna pen innkuan dan a pumkhat i suah theih na dia maw. Ei teng pen biakinn ah i kimuh khopkhop cianga, i kimuhmuh cianga i innkuan dana kizom thei. Biakinn pai ngei kei leng pen bangzah taka i kha mi ta zong inn a i beka Pasian tawh i kizom ta zong ei a din senpi lo maw. Bang hang hiam cih leh Jesu mahmah in zong ei pen tuute hi in ah, tuute pen a hontat dih maw, a tangtat dih hi lo ih cianga, keel hi lo ih cianga maw, tu hi photphot ih cianga, ei teng pen biakinn ah a pai hi hi. Tua ci phot ni leh lom. Ken kong behlap nop ah, bang hang biakinn pai tangtang kul hiam cih leh, ei Malaysia ah pen nasem a kita, i nasepna a tamzaw ki-om in ah, i nasepna pute hi leh pen Pasian thei lo tamzaw e maw, thu um lo tamzaw in ah, ko nasepna bang tawh genteh leng bang hang, bang dan genteh ding ka hiam cih leh, kikhop nite pen ni li ni khawng bang hi leh nitak hun val sem nuam lo e, bang, hun val sem nuam lo in ah, ka puten bang hang hun val sem nuam lo cih ciang ah, ko bang ci ka hi bam cih leh, Halleluiah nei ung, Halleluiah nei ka hih ciang ua kikhawm ding hi ung ci leh amau pen ei biakpiakna maw a thupitna ong telsak uh hi ci. Ong gen nuam ing ei. Ina, ya lawmte gen. Ken zong thauh khan maw. Ina, biakinn pai pen bang hanga kul tektek hiam cih leh, Khristian khat biakinn pai lo cih pen i thei lo. Bang hiam cih leh Khristian hong kipatcilna Acts Sawltak a lian 2na sungah en leu cun, amaute bang ia, kigawm khawm inah, pai khawm inah, nisim inah Pasian a bia uh hi ci. Tua pen kikaikhawm hi ngiat. Tua pen Khristiante pen ei kia tangtat ding a om lo ci, dena lawmpan gen khin mate. Inah tu hi cianga, tu pen amah kia tangtat leh humpi sangten kai thei maw. Tua hi cianga no kia na tangtat uh leh leitung in hong zo pahpah ding mate. Tua hi ciang, ei pen bang tawh kibang hiam cih leh, meihol pen amah kia om leh, meihol khat pen a am lihliah lai pen lakhia inah mun khatah koih leng amah kiamsak leng mit ahi ve. Ahi hang inah tua teng pan inah la inah a lawmte lakah koih kik leng am kik e. Tua mah bangah ei kia mun khatah i om tak ciang inah leitung haksatnate kei leh tuamtuam lungkhamna tuamtuam inah hong zo e maw. Ahi hang tua munah hong zawhna pan inah social media pan zong ki-en thei mai, kikhawm thei mai. Ahi hang social media hi en leng bang, inn tungah zong kikhopna mai ve, inn nuai kikhopna mai ve. Inn tungah kikhawmte bel, bangci dia, a nuam lo ka cihna bel i tuan kei na hiang. Inn tungah pen TV tawh kikhawm e. Ahi hang hih inn nuai-ah pen, bang ia, a mi mahmah kimu hi ve. Hih khi kikal nangawn kilamdang e, i khansa cit khat. Tua hi cianga, biakinn sung mahmah i om le i om loh pen tampi tak kikhai. Tua khit tak ciangin ah Hebrew lian 10, a neu 25na sungah bang na ci hiam cih leh, mi pawlkhatte in kikhop a pelh bang hi loin, eite in kikhop khawmnate pelh loin om ni ci ngiat hi Lai Siangtho in. Tua khit ciangin ah Sawltak a lian 2 dena ka gen. Sawltak a lian 2 a neu 42na sungah, sawltakte kikhawlkhawmin thu um mite tawh kithuahin i theih lohte sin ding mate. Nisimin biakinn ah kikhawm uh a, a innte uh ah an ne khawmin ci. Tua ciangah amaute pen tangtat lo, kithuah khawm, fellowship nei khawm, meitar ah phoi khawm. Tua mana leitung in hong zawh loh nadinga, bang hiam i thanem hun ciangin zong biakinn sungah pai leng, bangci, kisuakta. Tua khit tak ciang, a banah, i Khristian mipihte tawh kithuahkhawm ding pen Pasian hong deih hi ci maw. Inah Khristian piangthak taktak khat inah biakinn pai ding kisam a sak nawn kei leh a nungtolh cihna hi ta. Tua mana a nuntakna a et kik kul. Amah le amah thahat mahmah a kisak laitaka biakinn pai ding kul nawn lo a cih leh bel a nungtolh hi ta e. A nungtolh taktak hi ta. Tua hi cianga Lai Siangtho ei le ei a bang hiam i biakna ciang tawh bangci dek i kihun lo mate. Bang hiam cih leh i nasep mana i pai man loh bel thu khat ci ni. Ahi hang biakinn sungah pai a Pasian mah i biak cianga pen i pualama, a pualama i om dan le biakinn sungah i om dan kibang thei lo e. A pua pen ei kia inn khawngah pen lai tawh i kikhop cianga pen i utdana kiom thei ve. Ahi hang biakinn sungah pen i utdana zong kiom lo pah, sikan khat tak, sikan tak tawh Pasian zahtakna tawh kiom pah e. Tua mahmah zong pen manpha khin maw. Tua khit, tua ciang ci phon ni. Group 1 ten a gen uh ciang bel a man mahmah ding tawh kibang e maw. Ina, biakinn, dena group 1 te gen maw. Biakinn pai, hih tenga ang paite pen biakinn pai kul a sate pen maw. I pawlpi sungah member pen 1000 val kiom ahi ve. Kul a sa hih teng bek hi ven maw. Ina, biakpiakna, biakinn pai tadang kul a sa pen hih teng bek hi mawk ahi cia maw. Ina, tua thu khat maw, tua ciang. Ei pen, i biak pen biakinn hi lo ve. En, biakinn a bia hi lo ve maw. Ei, Pasian a bia hi ve hang. Biakinn a Pasian, biakinn bek a Pasian om maw leh, maw taw. Inn khawng zong Pasian om lo maw leh. Tua pen i biak a kua hiam, hi ta hi ve. Ina, tua ciang. Dena group 1 te gen mah. Meiyam pen, amah bek, meihol pen, a hon pan lakhia leng, mit ci ven mede. Tua pen, thanemna kilat nai ve. Bang hiam cih leh, biakinn paipaite pen a thanemte hi zaw e maw. Ina. Amau bek, amau bek om le mit pahpah cia pai, a pai pahpah uh kul e maw. Tua hi cianga, nang bek na om ciang mit sese lo ding hi lecin. Na lawmte kiangah paipai kul lo. Am vilvel lel ding e. Tua maw. Tua ciang. Biakinn tu laitaka thuthang mahmah maw ei pawl sungah. Mi kiman thuthang mahmah hi ve. Kuate kiman a leh biakinn paite hi ve. Tua Pandan Jaya kiman za ding veng maw. No bang hang kiman ci, kikhawm mina ka ciah ciang kiman ci e. Kikhawm biakinn pai kei leh kiman se lo ding e maw mau. I biakpiakna pen kimat lo nang bel hi tuan lo e. Ahi hanga biakinn i pai mana kiman hi sese hi ciah maw. Amau bang lum hi thet lel le kiman sese lo ding e. Biakinn khawngah pai se lo ding ina, live khawng en hi thet lel ding hi le maw. Kiman se lo ding e. Tua hi cianga, nang bek na om ciang na mit pahpah le bel thanem lua hi ci ei maw. Tua hi cianga, tha na lak kul mahmah ci ei maw. Okay. Ya, ko group pana ka gen uh zong ken tha ngah mahmah maw. Tua khit cianga, ya dena gen mahmah vua. Lai Siangtho tawh gentehna bang tampi hong zang uh ei ve maw. Ahi hanga, hih sunga a pai ta Lai Siangtho sim tata pen a pualamah a kilau zaw teng hi ze maw. Lai Siangtho thei mahmah depin a pualam cianga, a gamtatna uh tawh zui zo lo teng hi pah e. Tu cianga, biakpiakna pen, biakinn sung pen fellowship nading a ci maw, a ci ven maw. Tu cianga, biakinn sung pen, fellowship nading pen, za a bang hileh 10 ciang hi mah e maw. Bang hang hiam cih leh, biakinn sung pen Pasian hih tunga, hih taka kikhawm teng bang hileh, Pasian bia dinga pai maw. Tua hi na, Pasian biak hun pen gentehna banga, tun ei nai 7 pana nai 9 ding, nai 9 dong maw, tua pen biakpiakna a pia taktak ahi ve. Ahi hang tua a kikhawmte sung pan mah a, biakpiakna a pia ding ngiata a pai mi bangzah om. Ahih kei leh, pawlkhatte bang mate, hua takate hoih sa hi ngei, ahih kei leh, hua nu muh nop mana pai sa, a pai hi ngei cih khawng om ahi ve maw. Tua cianga, siate nong pawlkhat, biakinn sungah lawm ngai hong zong un, ahih kei leh, biakinn sungah na lawm ding hong zong un cih ven maw. No, bangci dan a ngaihsun ahi vua, pawlkhatte bang hi leh kei tua nu tuni kikhawm ning ei te pai ning ei ci. A taktak a pen Pasian bia nuam hi lo na, bangci ding hia, fellowship na a zong ahi ve maw. Fellowship na pen i zat nop a leh biakpiakna hun khit ciang a pen fellowship a kizang pan ahi ve maw. Biakpiak hun sung teng pen fellowship kuaman zang ngei lo. Gentehna, biakpiak hun sung pen fellowship zang ding in ah, i kim i kiang a te tawh kihokhawm leh ei a ding bangci biakpiakna man hi nawn lo e. Tua hi ciang a, a sunga i om a mi tawh tampipi, biakinn sunga pai a mi tawh tampipi kiho sang a, ei kia om a Pasian tawh kibiak pen manpha sa zaw i ngei maw ken? Biakinn a paikhawm a, mate, hia biakpiakna i neih khop pen hoih mahmah. Hoih mahmah, bang hiam cih leh, kha lamah hi zong, taksa lamah hi zong tha hong hatsak, mate. Tua ciang lawmnu kawlte zong kinim, hong kiyin ni sak e. A hang in ah, a ban a paito le hang bang ci hiam cih leh khat le khat kitel lua in ah, mate, khat le khat khawng kigensiatna khawng om ziau e. Tua dan khawng ciang a i tha khawng dah thei e maw. Tua dan ciang a, pawlkhat bang pai tha dah mai e. Biakinn a i pai ciang a hia te na, i khe, i kalsuan a teng hong neh nen ding oi ciam maw. Tua ciang a pai tha dah mai e. Tua ciang a ei pen Jesu a um takpi mi hi lel le mate hia, Johan a lian 10 a neu 27, 28 sung na sim leu te. Mate, ka tuute na ka aw za ding hi na, mate. Ka tuute pen keima khut sung pan kuamah lakhia zo lo ding. Biakinn i tung kei zong a, mate, Pasian tawh i kizopna a man nak a ahih leh ei pen hong kilakhia zo ding hi lo e. Tua hi ciang a, biakinn i tun a, mate, biakinn a pai in a mi khe et khawng i thuak se sang in a, inn a om zaw in a live khawng en leng zong lem zaw mai e, mate. A la kua. Nang biakinn a mi khe en dia pai sawm mawk ci bang. Biakinn a pen mi khe en dia pai di hi lo na, min kei bang cin en di ci zong maw. Tua dan ngaihsut di lo na, Pasian a bia dia pai ding e. Tua ciang in a khat kong ngen nop a, Jesu in ei teng honkhia in a, mate, singlamteh tungah hong si. Nambat khatna pen vangam i kah theihna dia tua hong honkhia ve, mate, pianthak nadin, i pianthak theihna dia hong honkhia. Nang hih Zomi sung bek hi lo, leitung buppi zong ci ni in a, biakinn sunga piangthak ahi a tam, tam a na up uh maw. Biakinn pua in a amah bek a lumlum in a piangthak maw. Tua bang tam zaw di biakinn sungah. Nang mahmah zong ka telkhelh kei leh biakinn sung mahmah pan a piangthak, a piangthak hi ve te aw mate. Tua hi in a, tua khawng ciang a biakinn pai loh di khawng nong ngen uh pen a la kua hi mai. Biakinn lian a bel kei bel piangthak mai ngei maw. Biakinn a bel piangthak, biakinn mah hi, Jesu gumpa ka honpa le gumpa ka sanna maw. In a, ahi hang in a Pasian hoihna taktak pen a pulam ah ken tam mu zaw e. Kikhop loh ni hun mate, nipi khuavak ni pan Sani ni khawng ah nasepna khawng ah hi zong, paisuk paitohna khawng ah hi zong, Pasian i hoihna ken mu zaw e. In a, tua hi ciang a biakinn kisam lo hi a ci kai ve. Hi mai, tua lian hi. Tua hi in a, biakpiakna pen ha, Pasian, biakinn bek a piangthak cih zong om a, a tamzaw zong biakinn pan a piangthak hi mah maw. Ahi hang a, dena nang cih, dena group A te cih dan mah a, biakinn sungah a piangthak tamzaw maw, a kileh pualam pan a piangthak ci ven maw. Mi khempeuh pen tamzaw biakinn sung pan a piangthak hi ding ahi hang. A nuntakna na pan in a, a kilahkhiatna pen biakinn sung hi lo in a pualam hi zaw maw. Biakinn sungah pen mi khempeuh kingeih thei lele maw, mitsi thei, lam thei, diang thei, khitui luang thei. Ahi hang a, a kilahkhiatna taktak pen a pualam hi zaw e maw. Tua hi in a, biakpiakna pen, i piak ciang a pen, bangci ding a, a kilawmsakna hi lo in a, Pasian tawh kizopna ding hi ciang a, tun, a dang zong ci kei ni, hih kikhawm teng lakah Lai Siangtho bu pua pai kuan om nai vua, mi na tam uh hia, tua bek kong challenge nuam ing ei. In a, amau genna pen bang ci hiam cih leh, biakinn sung sang in a biakinn pua, Pasian hoihna mu zaw ing ci mate. In a, tua kal khat sung tawntung Pasian hoihna muh theihna ding a pen biakinn sungah Pasian tawh maitang kimu a kithuak masak kul e. Tua hi ciang a biakinn sungah Pasian maipha muh tak ciang a kal khat sung tawntung a nasepna pen bangci, Pasian hoihna mu hi mawk e ve. Tua hi tak ciang in a, dena hih group 2 te genna, ei pen biakinn a bia hi lo ci mate. In a, biakinn a bia hi lo, ahi hang biakinn sunga om pa bia maw. In a, Daniel nuntakna en leng. Bang hiam cih leh, Daniel in a, Babylon ah sal a kipuak khit tak ciang a, nisim a ci ve. Toilet a kongkhak hong in a, a paden pah kongkhak hong in a, Jerusalem lam nga in a, a paden pah hong in a thu ngen den hi ci. Bang hang a tua bang a hi hiam cih leh, khangtang thuna sung hiam khat ah, a mun lian tel ka ngen maisak bo. Solomon in a biakinnpi ap, ap tak ciang a bang ci hiam cih leh, Topa aw, na mite in a sal in a kimat uh ahi zenzen hang, ahi zenzen leh zong, na biakinn lam nga in thu nget leh, nangmah in amaute thungetna za in ci a Solomon in Daniel a pian ma pek kum tampi lai a Solomon in tua banga biakinn a ap e. Tua hi tak cianga Daniel pen sal a kimat tak cianga aman tua thungetna, tua biakinn apna pen aman a lungtang sungah kem tinten hi tak cianga sal a kimat hang aman Jerusalem lam biakinn lam ngai inah tua pen Pasian omna lam ngai inah thu ngen den mate. Tua khit tak ciang inah dena group 2 teng cih pen meihol pen amah bek om leh tua pen thanemna, mitpahpai thanemna ci mate. Inah mihing pen kithanem maw, kithanem, na kithanem lua. Tua hi cianga kei thanem ngei lo na cih leh na zuau e tua pen. Zuau phuak lua i zo. Hi luai. Tua hi cianga ei kia kithanem ei tak cianga bang hiam i thu uppite tawh kithuah khawm ding, tha la khawm ding mate. Inah ei kia i omna pan i thanemna pana biakinn pai leng thathak kingah hiah, siate a thugenna pan ahi zong inah i gei a om khatpeuh kiang pan ahi zong inah amau thugenna pana thathak kingah maw. Tua hi ciang biakinn ah pen fellowship dinga kipai hi lo, fellowship i hih nop leh kikhop man khit ciang hih ding cih mate. Inah fellowship i a khiatna pen hih dana i tutkhop teng pen fellowship a kici ve tua teng. Maw, tua dana kithuah khop teng pen fellowship i pai ve. Tua hi tak cianga fellowship cih cianga pen biakinn pua paikhia inah nek le dawn ne inah bang hiam kiho inah, bang hiam kimawlna khong bawl inah cih dan pen fellowship hi tuan lo. Hih banga Pasian i biakkhop, i tutkhop, i omkhop pen tua zong fellowship mah hi. Man luai ka group pu pang cih bel ken thau khan vang. Ai ya, na khaw phot, na khaw phot, na khaw phot le te. Ken khan dong ning. Na khaw phot, na khaw phot. Kei pau de. Hello. Hih munah Efesa 1:23na bang ci. I pumpi pen Pasian biakinn ci. Tua hi cianga biakinn ah i pai masak ma ahi zong amate hi i pumpi pen Pasian biakinn hi khin ta e. Tua hi cianga biakinn ah bang ci ia, bang khat ia group A te na hong ci uh e bang maw, biakinn pen Jesu patkhiat hi ci e bang maw dena hi lo e maw. Ina a umte bek kikaihkhopna hi na. Biakinn pen Pasian patkhiat dena na ci lian pen ahi ve maw. Tua hi na. Ei pen hih munah Pasian biakinn hi khin ta e. Tua hi cianga nisima personal Pasian tawh i kizopna hi ngiat e maw a thupi pen. Biakinn bel hiah Malaysia khawng a bel i pai cianga lamkim lampang khawng mate block khawng tuak ina matna khawng i thuak se mate. Haksatna khawng thuak kawikawi lel ina biakinn i tun se sang ina i ina personal takin a mate Pasian tawh kizopna mansak leng ci lel ahi ve maw. Dena i cih dan ma hiah lawmte na hong ci ahi ve maw. Hiah bang ci hiah meihol pen amah kiam le mit ci ahi ve. Ahi hangin a dena i cihsa Johan sungah i simna bang ci hiam cih leh ka tuute in ka aw za ding hi ci. Mate a tuute i hih nak ai le pel lo a mate i om omna a aw za mai ding e. Thong sungah i om zongah a aw za ding e. Thong sungah Pasian hoihna a mute zong amau kikhawm cih dan hi tuan lo e. Ahi hangah Pasian hoihna mu veve. Ahi a gamsung khawngah omte khawng e, hiah tu laitak bang i sanggamte pawlkhat mawtaw hawl a mate gamsung khawngah giak a om ina amau a kikhop hanga Pasian hoihna mu hi lo e. Pasian om ahih mana Pasian a mu uh e amau maw. Tua hi cianga biakinn khawngah hih mate church drama i cih mate hih biakinn sung khawngah gensiatna khawng i zon se sang ina eimah gen a personal takin a Pasian tawh kizopna nei leng mate bang hiam cih leh dena bel meihol bel mit thei mah i ve. Ahi hangin a tuute i hih nak le bel i om omna ah Pasian i aw za ding e maw. Ina no group te na gen dan uh pen biakinn pai ciang gensiatna ci pahpah uh cin. Gensiatna pen lauh tuak mahmah uh cin ahi hang biakinn ah pen dena ka gen dan ina thong sung nangawn ah thahatna i ngah theih nading, ahih kei leh i nasepna mun ah thahatna i ngah theih nading ah pen biakinn sungah tha i lak kul, biakinn sungah Pasian tawh i kimuh kul. Ken khat hong gensak pak vo. Hong gensak nung e, gen o. I pumpi pen Pasian biakinn ci pen man mahmah maw. Man mahmah. Biakinn pen bang hanga thupi hiam cih leh i biakpiak nadingah kilam ahih ciangah thupi pai kul tangtang hi sa ing maw. Hi mah lo hia leh. Tua ciang maw. Hong pah den maw. Tua ciang maw. Dena group 1 ten ci ve. Ei pen biakinn a bia hi lo. Biakinn a ompa bia ci ve maw. Ko ci lo, no ci hi tua, kong dawn lo e, dena pen e. Hi gei, no mah ci hi tua pen. Biakinn a ompa bia ci ve. A min in gen kul dia. Biakinn a ompa bia ci nei ciang ua, biakinn a om pen tam peuhmah e, guitar te hon biakinn a om e ia. Ciang ia van tampi om e biakinn a. Guitar ten kha nei lo pi. Tua le, Pasian pen biakinn bek a om maw le, biakinn a ompa bia ci nei ciang ua maw. Biakinn a bek Pasian om hi lo e, mun tampi om e ciang maw. Mun khempeuh Pasian om ci ciang maw, Lai Siangtho sungah. Tua pen biakinn a ompa a bia hi lo maw ei pen. I biak pen Pasian ahi cia, Pasian a bia hi ziau maw. Tua ciang biakinn pai pen en thupi sa lua ahi cianga. Tua ahi cianga ei mi sungah bang biakinn thak a lam, biakinn pawlpi a phun khawng tam peuhmah. Tua hang ahi tam ci zia le kei bang khat vei ciang. Biakinn pai thupi sa lua ahi cianga, biakinn mun khempeuh om le kipaipai ding a ci dan ahi tam thei lo maw. Biakinn thak kilam in ah tu ciang pawlpi khawng kiphuan ziahziah e maw. In ah tuate pen a tamzaw biakinn pai bek thupi a sate ahi tam maw khawng ka cihna om e maw. Tu ciang den a, mei-am ci ven maw, hiah group 1 ten. Lai Siangtho sungah pen note pen leitung a dinga ci le khuavak na bang un ci e maw. Thu um mite pen ci na bang un ci na, tua pen ci pen a hona om le zong al e. Amah bek om le zong al veve. Tang khat bek ne le zong al veve. A hona om le zong al veve. Tua cianga, tua tangtang kul sese kei e, ei bek om a i al ding thupi e maw. Dena ya, group 1 ten, kal khat sunga i banga Topa hoihna i muh nading pen biakinn pan mah i tuisuah kul hi ci ven maw. Tua hileh amau pen biakinn pai ding pen amau thupi sa hi cianga, kal khat a i mang ding pen an khat vei bek kine lo hi ve maw. Tua leh no nisim a bang hanga biakinn pai lo? Ena. Damdam in ngaihsun lel vo maw. Hun hong pen nung e. Tua pen hong gen ning ei, bang hang hiam cih ei mite ci ni, Pasian i up hangin ah i omna khat ah praise and worship Pasian tawh i kizop nading pen haksa mahmah e maw. Nang kha, hiah hong pai teng khempeuh zong za a 80 pen amah le amah a om ciang a biakpiakna pia kei a, a inn khawngah khut lam kei, Pasian tawh kizom kei ding haksa mahmah ding e maw. Tua hi ciangah ei biakinn sungah pai a, tawmvei sung Pasian tawh, mite en lo a Pasian mah tawh en a i lungkhamna teng suahkhia, ahih kei leh ama hong ompihna sungah nuamsa suakta takah i om pen ken manpha sa e maw, tua bek. A zenzen a e. A zenzen a biakinn bek ah Pasian tawh kiho thei ding na hih leh na upna bang ahi tam? Biakinn bek ah kiho thei ding hi lo. Biakinn bek ah Pasian worship thei mate. Lawm le, lawmte na thu a nget ciang a ngem khawm thei, la a sak ciang sak khawm thei in ah, mi nuih ciang nui thei, mi meh ciang zong meh thei maw. Ahi hangin ah nang kia na om ciangin ah Pasian na zop kei, Pasian tawh na kiho kei a, Pasian tawh relationship na neih kei leh na upna pen bang hi ding ahi a? Lamdang ka sak bel no biakinn pai loh ding khawng ngen ngen a, tuni bang nih vei nong pai na uh ta mate. Hi lo ai mate. Sun a na, zingsang pek pan a na pai uh pawlkhat bang ciah nai lo lai. Tua hi man ka sak. Lamdang taktak. Tua ciang tua pute matvai khawng nong ngen zenzen uh mate. Biakinn paite kimanman, pute tawh kipelh ding nong cih buakbuak khawng uh bang bel lamdang peuhmah in ah, hiah biakinn pai lo pute tawh a kiman nak tam, biakinn pai lo zong maw, tua dan hi in ah. Biakinn pai lo a a vak thap pute mat tam zaw lai ve, biakinn pai a kiman sang maw. Tua dan e. Biakinn pai a kimante pen bang hanga amau kiman cih dah. Amau palik ten a dot cianga pen bang hang kiman hiam cih leh, a tamzaw biakinn pai ciang Lai Siangtho a puak lopi uh, a proof nading om lopi uh. Tua leh no na Pasian lai uh, no biakinn pai na hi vua leh na dah thei ding uh lak uh cih leh a lak ding om lo hi ven. Tua ciang kiman ahi ve. Tua cianga, dena ya, group A te gen mah banga mate. Biakpiakna pia i cih tang Pasian, biakinn sunga a kipai tangtang kul ci ve uh cin maw. Kul lo cihna pen ya, group A ten zong gen. Pai, ei man hun nei, man lo hun nei ven maw. Tua hin, tua man hun nei, man lo hun nei hi cianga, biakinn na pai tektek se lo hang pen nang omna munah Pasian kibia thei hi cihna hi ve. Biakinn pai tektek ciang beka Pasian lawhna kingah cih tuan lo e maw. Biakinn pai na ngen, biakinn pai cianga Lai Siangtho pua lo khawng puten muh di nei lo na cih pen man mahmah. Hanga biakinn pai lote pen puten muh di nei e maw, bang hiam muh cih cianga kunza khawng mu e maw. Puten tua hi cianga muh di tam peuhmah biakinn pai lote maw, puten a sit uh ciangin kunza khawng, kunpawng khawng na om kei na, tua khat biakinn paipaite bel muh di zong om kei zaw deuh in a maw, no, pai lote bang bel zu khawng bel, zu khawng zong om thei lai maw. Ina, khawng hi ei. Ina, biakinn kimat veve mun nang a hong kimat sang. Biakinn pai a hong kimat pen kei bang hi leng angtang zaw lai ning maw. Hong kiman veve ding hi ciang. Kei bel hong kiman veve ding hi leng. Tua khit ciang ina, Pasian biakinn sungah Pasian vangliatna kilang mate. Ina, Isaiah lian 6 a neu 1na sungah, Isaiah lian 6 a neu 1na sungah, Isaiah ina Pasian vangliatna pen, Pasian a kilatna pen biakinn sungah mu maw. Tua khit tak ciang ina, Pasian vangliatna a umte biakinn ah pai. Bang hiam cih leh Pasian hopihna, a thanemna panin ah Pasian in ah thathak guan ding cih a umte biakinn ah pai. Tua khit ciang thu um mi khat pen biakinn a pai nop nawn kei leh, dan a masa ka gen dan a nungtolh hi ta. Tua mana, nasep mana pai man loh bel, gen thei khang maw, en a kha sum pia ding hi lo hi cianga. Tua hi cianga, nasep mana bel kipai man lo mah. Ahi hang i omna munah biakna zong kipia thei mah. Ahi hang i man sunsun ciang tun Malaysia bang hi leh, ei pawlpi bang hi leng pen kal khat biakna hau peuhmah hi ve, biakinn pai ding. Tua hi tak cianga tua hunte ah pen Nipi ni tektek hi tuan lo. Ni nih ni nitak a zong nei, Kawl hun nei, tua ciang ni li ni nitak zong nei. Tua ciang Nipi ni zong nei, Nipi ni zingsang nitak nei. Tua cianga na off day ni, na off day ni, na off day ni ciang pai thei veve. Tua cianga nasep hanga biakinn pai kul lo ci paulap ding hi lecin, tua pen paulap hoih hi lo. Nasep hanga biakinn pai ding pen paulap hoih bel hi kei, hi vet kei. Ahi hangin ah mate nasepna sempi vet lo mi kiangah na a sem i hih cianga, i omna ah mate i lawmpi, i seppih i lawm le gualte, pawlkhat ahte khawng om en ci ei, ahi kei leh pawlte, pawlkhat pen Bangla lam pan a hong pai khawng om en ci ei, i seppih i lawm le gualte kiangah Pasian i lim le mel i va lah ding hi zaw e maw. Biakinn i tun ma in ah, biakinn ah i tun ma in ah mate nisim i nuntakna tungtawn ah Pasian i lim le mel a kilat ding thupi sa zaw ing kei bang. Bang hang hiam cih leh, hih The Great Commission zong pen mate, hih eite khempeuh ei pen pai ding in ah leimong dongah Pasian thu hi, Pasian i hoihna gen ding, biakinn ah gengen ding hi lo e. Biakinn ah gengen ding hi lo in ah, hih mun ah, hih mun pan a paikhia in ah gen ding, mun tuam ah gen toto ding, gen toto ding in ah, bangci Pasian i gam le lei tangzai nadinga nungta ding e. Tua bek tham lo, a zenzen a i pai zawh kei a le zong i nasep i lawm le gualte kiangah mate, ia den a, group A te na hong gen mah bangah te mate, ia a boss te kiang khawngah ko hallelujah za ding. Tua pen Pasian i lim le mel i lak nai ve maw. Biakinn pan hi masa lo in ah, nasepna pan mah hi pah hi ve tua pen. Ai na. Pawlkhatte bang kei biakinn pai ding ci-in a hang ci-in a pai tuan lo lai e maw. Tua ciang, kikhawm biakpiakna pen, tuni bang le nih vei i pai nai ve maw ei bang. Tua pen biakinn pai, biakinn khawng a pai nop i sak mahmah leh deng ciang zong om suak ziau leng, mede giak suak ziau. Cian nawn dah ziau. Tua ciangin ah, kei bang tun tuak le ut ta e. Kikhop ka pai hang maw. Man maimai le ut e. Ciah ding ut. In ah, lai sungah, pawlkhatte pen sang pai nuamsa lo in ah, sang tuak nuamsa hi ci e maw. Tua lamah pawlkhatte bang bel kikhop pai nuamsa kei e, a hiang kikhop tuak ciang nuamsa, nuamsa mahmah uh e maw. Tua hong kha a pai zong tampi tak om thei maw. Tua ciang, tulai te, hih dan a Pasian i mizatte hong en leng e maw. Biakinn pan a tun lasak khawng tampi khawng pawi ve maw. Tua pen interview khawng a leng. Kei biakinn pan a worship ciang ka ki-ap leh lasak kei ziahziah ci khawng om khol lo in ah. Kei bek kikhawm, kei bek, inn ah private tak a maw. Pasian bia in ah. Tua dan a ka om ciang hih la hong piang hi cih tampi tak teci om e maw. Pawlkhatte bang hi leh, kei bang ka dailen kawm khawng a, Pasian tawh ka kihou leh la hih la hong piang hi khawng ci om e maw. Tua bangte bang bel zong kikhawm a paipai sang dai lengleng le bang lasak tampi kia zaw lai in um e maw kei bang. Tua cia biakinn pai tangtang kul sa mel lo e. Tua dailenna khawngah a la ngahte uh pen biakinn a sak ding uh ve. Maw, yes. Biakinn a a sak theih nading uh a deihtak a mo pan a la kei hi in ah daileng buk khawng pan a ngahte uh khawng uh maw. Tuate pen biakinn a Pasian phat nading, praise and worship khawng i bawl ziahziah nading a ngah uh e. Biakinn a sang in ah, thu um mite a ding hi zaw kha in te maw. Biakinn ah hih tak a en leng den a na cih bang in ah mate, zu khawng, za khawng a tep simsim om ding e. A hiang hih tak a a lang bang in ah, a lang bang in ah sahna pua ding e. Okay. Khawlsak lian phot ni maw. In ah, hehpihna tawh media ei sungah zong, Topa thupha tawh app a hoih tam lua ahih manin ah hun man mah khawng kat khia ziau lo ding maw. Tua ahih manin ah tua a kinial uh a tua lian a cih pen kikat in tua pen kipost sese e. Tuate cia ei peuhmah in ah tua i hih loh ding, i page follower khawng, like khawng a khan ding i deih man a i hih loh ding cih tua hong thum nuam pak ing in ah hih dan tawh hong kinial nial leu cin a tawpna ah, pawlkhat na khat kha in cin amau teng ngiat Lai Siangtho bu hong pua na hih man un ah tua hong simkhawm un la, a tuam in ah hih nung a maw khat, hih lampang a maw khat tawmvei na kimu pak vo le. In a hoih pen ding Lai Siangtho thu um mi manin ah Pasian kammal sim in ah hoihtak tua na kigen sung lak pan uh a maw. In hih bangin ah nungta hih bangin ah hi leng hoih pen ding hi na cih khat uh hun tomno khat na la khawm pak un la, tua khit tak ciangin ah tua hoih na sak pen uh hong genkhia lian vo. Mataw, hih teng bup a tua na gen khempeuh lak pan uh a hoih penpen ding thu. Amen. Tua request ung ei, lungdam ei. Na pai phot vo le, khutbetna pia dih ni ei. I lamah lem zaw diam. Zak nop i sa hia? Ziah, ziah mataw. A khat lamten lah hi sa, amau a mansa, khat lamten zong lah amau lam mah mansa pen. Tuate ciangah amau a tuamah kimukhawmsak ding, kiholimsak ding, Pasian kammal tawh enkhawmsak ding maw. Tua hi inah, tua sung inah thuzaksakna nei nuam pak hang inah, April a date ni 1 pan inah a date ni 3 ciang hi in, nipikal ni 2 pan inah ni 4 ni ciang maw, tua ni thum sung pen i pawlpi inah Salvation Camp, lungdamna thu tangkona maw, tua nei ding i hih man inah, i innkuanpihte ahi zongin, i lawmte ahi zong inah, i sanggamte ahi zong inah, i meltheih u le nau kua, hun ngah thei peuhmah ahi zongin, hun ngah vet lo a kulna sakna vei mahmahte, ni tha na pia phial zong inah Topa ding inah na kalsuanna, na mission sepna inah, na zawn inla, na hopih inla, na zol inla. Halleluiah. Piangthak nai kei ven taw, kisam lai vio, khamuanna ngah nai kei ci a na tel mahmahte mi khat peuhmah biakinn ah hong tunpih sawm inla, camp ah hong kahsak inla. Tunin eite lunggulh ahih leh hell sungah mite tawm semsem ding a, vangamah i Topa kiangah mite thu um mi kibehlap ding cih pen i lunggulhna hi. Halleluiah. Tua ahih man inah tua Salvation Camp, lungdamna thu tangkona, a date ni 1 pan inah ni 3 ciang om ding ahih manin, tuate peuhmah ah i innkuanpih, i lawm i gualte a om a leh, biakinn ah i tunpih ding, hih lungdamna thu tangkona i puak zawh nading inah thu ngenin hanciam inah mapang ciat ni cih Jesu min tawh a kizawn le a kizasak hi hang ei. Topan tha nang pia henla, na vei mahmah mite na hopih na paupih tak ciangin Topan sathau ni lenla ama ompih nang kilangsak ngiat ta hen. Tua hi, tua ciang inah deng ciang i hun man takte i vekpi inah nek le dawn ding zong kibawl uh maw. Hi inah, a tui a pa mah hia le dawn ding ci kha veng inah. A pa kha tam, inn tungate bawl dandan ci ni. A pa kei le zong, a hul inah val ni. Hi inah, nupi makaite inah amau hong makaihsak in maw, ko hong kipia khe nung ei ci inah kiphal tak inah amau teng inah, tuni, moh maw, moh a tuamtuam a lim mahmah, tuate hong kansak uh, hong cawsak uh maw. Hi inah, tuate ciang inah papi ahi zong tangval, nungak tangvalte zong na huh uh ahih manin, eiteng nek ding, eiteng tang inah a sem a bawlte tungah nakpi tak inah lungdam hang ei maw. Hi in Topa in a gim a tawlnate khempeuh uh i Pa Pasian inah tawldam nang piaksak in thahat nang guatsak ta hen. Tua ciang inah amau tawm khat holim khawm lai uh ahih manin thuzaksakna tomcik khat ci lai ni inah, i pawlpi inah biakpiakna service teng bang teng nei a leh nipi khuavak bang om, thunget om mah tawh, nai 8 pan nai 9, nai 9 lian a kiman hi. Tua tengah zong hun na ngah a leh hong pai inla, na sem, na ciah hun khawng tawh zong a kituak leh gimpi tawlpi na lap tantan hong pai lecin ah, Topa lawnna ompihna ahi zong inah tawldamna ngah ding hi teh. Anpal kal khat a ding anpal, Topa tungah i piakna zong ahih man inah tuate ah zong pai un cih kigen nuam hang. Tuate ciang ni nih ni nitak pen nai 8 pan nai 9 makai thunget hi in, makai thunget cih hangin thu dang tuamtuam kigen lo in thu mah kingen inah i nget khop teng mah Topa tungah kiko inah kingen khawm ahih man inah a kihel nuam peuhmah, makai hi ta leng makai hi ta kei le hang, kai ta leng kai ta kei le hang, i vekpi in kihel thei hi thungetna ah cih tua zong a kihel nuamte a kizawn hi hang ei. Nai 8 pan nai 9, nai 9 lian mah inah tua zong kiman inah nai 9 le lang pan inah Myanmar service maw Kawl, hun kibawl inah nai 9 le lang pan 11 ciang cih bang inah hun kinei zel hi. I lawmte, i naseppihte, ei pau thei lo Kawl pau bek a lem khawng om le zong tua tengah hong paipih un cih, tua zong hong zawn un cih zong, a kithapia nuam hi hang. Ni thum ni cell group, cell group nuam i sa hia? Kua teng cell group a kihel? A kihel lo tam siang e, kua teng kihel hia leh? Nih le thum na phak peuhmah uh leh, cell group pen na bawl tangtang ding, Topa kammal na sim ding, tha na kipia ding, thu na kingetsak khawm ding hi uh teh maw. Hi inah a vengveng a om in tuni zong siate, ahi zong inah upate a lem thei teng le, cell group makai teng amau biakinn sungah, tukhawm inah kimukhawm in holim khawm inah mailam a ding nasep khop zia ding kamkupna kinei khawm ahih man inah nakpi tak inah lawphuai mahmah hi. I cell leader-te zong, member-te zong Topan thupha hong piaksak ta hen. I cell, i omna a lem kei a leh i vengah cell a om theih kei a, a gamla ei bek khawng om hi leh, online pan inah zong maw, Zoom cell om ahih man inah tua tengah zong kihel thei hi hang. I group-te ah pen a ID-te, hong kipost den ahih manin ah tuate netsak zel un cih zong kigen nuam hang. Nipi ni off day ngah lo te a dingin ah nili ni biakpiakna service om ahih manin ah online pan hong ngaite na hi zong maw taw, hi in ah nili ni biakpiakna zong hong kihel thei uh teh cih tuate zong kigen nuam hang ei. Sani ni biakpiakna, thungetna maw, thunget khopna, Topa maipha zon khopna biakpiakna om den hi. Nai 10 le lang panin ah kipan hi cih zong kigen nuam hang. Nipi ni pen tu zingsang le nitak dan teng ahih manin ah tuate ah zong kihel kim thei dingin Topa'n thupha hong pia hen. Lungdam hang ei, lawmte khut beng a tawh muak kik ni ei leh. Tu in ah hoih pen ding tua hih lamte gen, group 1 te le group 2 te gen teng lak panin ah hih mah hoih pen ding hi, ei thu um mite a dingin cih a khensatna uh, a kinial ziahziahna lak uh panin ah a khensat uh thu maw. Hi in tuate pen hong genkhia ding uh hi ei. Hih tengah nong kigual uh dia. No na kilai sam lo mate. Na vekpi uh a gen ding maw, vekpi tangah khat cih dan. Vekpi tangah khat mate. Ok, hun pe ni ei leh. Khut beng tawh muak dih ni ei. Group B pan gen ding maw? Vekpi tang group B pan maw? Ok. Vekpi tang group B pan maw? Gen nung ei. Ina, biakpiakna i cih pen ei thu um mite a dingin ah maw, Pasian tawh kisopna hoih penpen na hi e maw. Ina, bangci ding a, thu um lo mite in ei Christian le Christian lo hong khenna uh pen biakpiakna hi pah e maw. Biakpiakna paipai khat ahih ciang a, aw hihte pen Pasian thu umte hi ci hong khenna, tua pen biakpiakna a tawh hong khen ina, tua zong amau hong muh theihna khat na hi e ci a maw. Biakpiakna pen, tua ciang zong ei pen Pasian tawh kisopna hoih penpen pen biakpiakna mah. A hang ina, biakinn i pai kei phial zong a pen i hih ding pen biakpiakna mah i ci a maw. Tua pen biakpiakna pen thu um mite a ding a kisam mah i ci a, biakinn pai tangtang mah hoih sa ung maw. Tua ciang Pasian bia ding, biakinn a pai ding i cih ciangin ah pen maw, hun ngah lo pipi a zong i pai tantan hun om ding e. Ina, hun i ngah ciang bek cih zong i tuan lo ina, hun ngah lo pipi a khatvei ciang a pen hih teng pai zaw ding maw, hih teng pai zaw ding cih teel hun tampi om ding e maw. Ina, innkuan vai hong tampi om ding, tua ciang a pen biakinn mah i zot tangtang ding pen ei Christian te i tavuan suak e maw. Ina, a hang ina, Christian lote pen biakinn a pai ngei lo e. Ei Christian teng bek pai kei leng kua pai nawn ding maw. Ina, tua ciang biakinn a pen Pasian bia pai tangtang leng mah thupi hi ci maw. Tua ciang biakpiak cih ciang a pen Sunday bek a pai ding cihna hi tuan lo e maw. Tun ei bang hi leh nasepna gam ahih ciang a Sunday off day a ngah lo zong tampi tak om ding, tua ahih ciang a Sunday off day ngah lo ten zong pen ei bang hi leh ni nih ni zong kikhop hun om, ni li ni zong om maw. Tua ciang a, a gamlapi te a omte ahi zong a pen amau tawh kinai penpen ah biakinn tampi om e maw, ei pen i hamphat mahmahna pen. Tua ahih ciang a tuate khawng pen i delh tangtang ding thupi mahmah ding hi maw. Ina, tua ciang a, a zenzen ina pen na semsem ina off day ngah la ngah lo, tua ciang a hih biakpiak hun tawh ama man hun kituak ngei lo ahi phial le zong pen thu um mi na hi nak leh pen biakpia lo om ngei lo ding e maw. Ina ahi zong ei bek a Pasian tawh kizom ding, Pasian hopihpih ding. Tua ciang i nasepna khawng ah zong Pasian tawh kihopih thei lo e maw. Tulaitak a Pasian mizat minthang mahmahte pen amau zong a lampai kawm a Pasian hopih, kamtuam khawng paupau, tua dan a amau zong biakpiakna a zangzang na hi e maw. Tua hi ciang biakpiakna i cih ciang a pen hih dan bek hi lo ina, i man mahmah kei le zong pen ei bek i om ciang Pasian mah i hopih tangtang ding, Lai Siangtho mah i sim tangtang thupi maw. Tua ciang a, a tawpna pen i gamtatna, i kampauna pen ei leitung mite munah i biakpiakna a hoih penpen na hi e maw. Nang biakinn na pai ngei lo hang, hoihtakin gamta ding, nasepna citak mahmah ding. Tua ciang a, nasepna pen thuman mahmah in om lecin pen, aw, hih pa pen kua mi hiam, Khristian te ve maw, ci pah de maw. Tua pen ei a ding a pen i biakpiakna hoih mahmah khat suak ding hi maw. Tua hi ciang a, i vekin a hun ngah lo pipi, manlah pipi i hi phial zongin ah biakinn mah pai tangtang zaw ni cih pen ka kikupna uh ah kong thapiak nop uh hi ei maw. Lungdam ei. Wow, khut beng a pia ni ei, lungdam mahmah hang ei. Gen nopna nei lai un a no pawl in ah. Hoih maw. Ok, khai. Group 1. Tua ngen uh pen bel ko ngen pen man zaw cih kitel pah mate. Ko group. Ok. Lungdam hang ei. Man mah ei le. Khut beng a pia ziahziah ni ei. Ahih theihna ka ahih leh biakinn mah pai tangtang ding hi ci hi a maw. Tuni a hong thukhupna uh nakpi takin ah lungdam. Ei teng zong biakinn pai tangtakin biakinn sungah kimu ahih manin lungdam hang ei. Tua ciang a tawpna hong gen uh, a pai thei vet lote nong live a hong en zihziah ding mah tawh. Tuate zong hampha uh ci ei, a nih tuakin hampha. Hi in ah, ei a hi thei teng in ah i pai tangtang. Off day ngahte zong i pai tangtang lai, i hanciam semsem ding hi tuak ei. Hanciam ni maw? Ei, Topa mai mah zong ding. Lungdam ei leh, na tu kik vo leh, ken tam hong gen kei ni, hong gen kha leng kizom suak in, mate hi lamah, kizom suak ni maw? Denga dan mai in ah. Thu khat tun zom suak ding. Tutna kilaih ding. Oh, okay. Ya. Tu in ah, thu nihna, khat kidong pak ni tua, lawmte hong gen sung lak panin ah khatna ah, bangci ding hia leh, biakinn pai tangtang ding maw, pai tangtang lo ding? Pai tangtang ding, mate, hin tuate mangngilh kei ni maw? I pai theih mahmah kei leh, bangci ding? A pualam ah i biakpiakna pen bang ci a leh, i gamtatna tawh mah zong, biakpiakna maw, manpha pen ahih lam lakkhia ding ci ahih manin ah, tuate mangngilh kei ni maw. Okay. Nihna pen, social media zat hoih hi, mate, zat ding mah hi, hoih hi, ci hi in ah, tua tak ciangin ah, group B te in ah, social media zat pen hoih het lo hi, cih thu hi mawk hi. I vekpi in bel zang ve hangin maw, koi lam i gum zaw diam. Tu in ah, group 1 te kipansak ni leh. In ah, tun zong siapan ci pah mate, i vekpi in zang hi hang in ah, social media pen. In ah, social media zat a hoihna pen bang hiam cih leh, a khatna kitawta lo maw. In ah, taden, bang hia, a cheng mi a mate, a cheng ne tupi ni ci ni maw. A huama hun lianlian a kingah. Gentehna bang in ah, nunga, US President Trump pen amah President ahih ni a kiciamna pen ei a US a i om tektek lo hanga Malaysia pana live a social media pana en hithiat thei ve. Tua pen social media zat, social media i zatna hanga thupiang khat peuhpeuh pen kitel baih mate, kitawta lo. Tua khit ciang, kei nuntakna tawh genteh ding bang hi leng, kei ka sangkah lai bang hi leh, class sungah pen mi tampi tak kitu ahih cianga, siate na pen ei tel donga hong sinpiah man lo e. Hebrew bang hi leh pen, ka siaten kei tel donga hong sinpiah man lo. A yang ken pen tel citaka ka tel donga thei nuam e. Tua hi cianga ken class man cianga ka room sung pana, YouTube ah zong kik e maw tua pen. Zong kik in ah kei le kei ah a veka, ka tel donga hoihtaka sin kik thei e. Tua khit ciang, tu in ah guitar sin nuam na hi leh, mi khat kiangah sum bei a, hun bei a na sin kul lo. Nang na khan sungah, guitar khat lei na khan sungah, social media tawh nang le nang a sin ziau thei. Tua pen sia hoih mahmah hi ziau e. Tua khit ciang, tentan khat kah nuam, na khat peuhpeuh thei nuam. Ahih kei leh, a ne sungah na phone kisia ci ne. Na phone kisia tua pen nang bawl thei lo. Setting sungah lut ding ba nia kisam. Tua pen nang sai a pai a sum na bei kul lo. Social media tung pan, bang hia, YouTube khawng pana zong thei, zong ziau in ah, tua pana a bawlna nang nang a sin thei. Tua khit ciang, a diakin ah ei Malaysia bang a hi leh pen social media hanga zi mu, pasal mu tam peuhmah nin ngom maw. Ken zong behlapna ni ngei, social media pen bang hanga hoih hiam cih leh, i it i ngaihte tawh zong kiho thei. Ya. I mel mahmah, i mel mahmah muh a kiho leng khum ngaungau hi lo hia? Tua zong social media hoihna hi maw. Tua ciang ei bang hi leh gamdangah nasem a kipai ahih cianga nu le pa tawh kithuzakna, thusia thupha kizakna, kha lamah hi leh biakinn pai thei lote hi leh dena i gen mah bangah, YouTube khawng pan i la deih khawng, hih a surawte min khawng at leng pen i deih bangbang hong pawtkhia ziauziau maw. Hi in ah social media pen hoihsa mahmah ing. Ya, nungak tangvalte zong social media pan a kimu a, a ki-en simsim zong tam in hong um ing ei. Okay. Dena, group A tena social media zat pen sia hoih penpen hi ci maw. Tua hi in tu leh social media zang veve bang hang hai om lai? I lel lo maw, sia kisam nawn lopi. Mate, social media mi ven sang zong kah kul se lopi, inn pana innkuan khat tek a tawm pen phone pen khat le nih kinei ve maw. Tua pana kisin le hi ziau lo maw leh. Bang sang pai tektek kul, kul se nawn lopi social media i ven tua tak pan batna khempeuh kisin le hi lel lo maw. Social media a om hang bang hang a hei om lai hiam cih leh social media zang khempeuh in a hoih a, tua dan a zang lo ei ciang a. Tua bang ei a na sin nading a zang lo ei ciang a, a hei om lai. Tua ciang den a group A ten ci e maw. Social media a zangte pen tawta lo ci e. Na tawta lo taktak ding na ut le maw, Lai Siangtho sim tangtang lecin tawta lo ding e nang. Ina, tawta lo nang khawng a social media a kizang hi tuan lo e maw. Tua ciang US President kitel khawng pen en social media pan kithei ci e ve maw. Tua i theih in ei bang phattuam nang pia le. Kei bang ka thei kei zong phamawh sa se lo ve. Tua US President khawng i theih hang a ringgit khat zong kingah lo e maw. Ina, tua ciang social media pana kiho ina, kingai ina, taktak kimuh cianga kideih lo kik tam peuhmah e maw. Bangzah ta social media hoih lo hiam cih le maw. A tangsiat tam luai ciang. Ina, tua dan khawng ci e maw. Tua ciang a hoih lo dan bel maw social media pen. Mi tampi tak pen social media pan a ut bangbang uh en maw. Lim hoih lo en, video hoih lo en, amau bek lupna khan khawngah om ina, tua dan khawng a om om cianga, tua social media tung pana a ut bang en ei cia tampi tak kisia e maw. Khangno tampi a kisiatna pen social media ve, tuhun ciang maw tam zaw pen. Tua cia social media khawng pen zang kei leng hoih zaw e. Tuni zong sia, i sia pan a ci ve leh social media ka zat kei leh ka lungnuam peuhmah ci ve, tuni a hun zat lai. Na zau na. Tua dan hi pah e maw. Ina, tua cia social media pen zat huai vet lo e. Hoih vet lo e maw. Na kidawm mahmah vo. Khemkhem ding ahi lam a ten. Tua nong nial dan dite uh zong social media pan na zon uh hi lo hia le. Tua bangci nial ding ka hiam ci khong na zon dan khat kei ung mu veng aw den a zu tu pan maw. Boy, ken den musim kai maw. Ken nong nial dan uh thei khol lo ina ken zong zong vet lo e. Ina, kei bel ki-ap mahmah e maw. Zon kul se lopi tuate no gen ding teng la en thei lo hanga. Mate. Kisiam lam pen zon ngai lo. Siam cih taka kisiam mahmah. Na gen notebook pen hi hi ente, i bel notebook ka kihinkholhna kong sel dan ding uh. Tua zong social media om kei leh a piang lo di ve. Notebook hi ven. Ka lungsim a teng ka at e. Na at nading a social media ang piang hi ve. Social media hi lo notebook. Hi lo den a ta. Ci, den ciangin social media om kei leh pen ni banga den ciang nong dawn dan khong en kik nuam di ve cin maw. Kikhop tua ciang. Tua zong social media mah ve mate. Tua om kei leh pen nong dawn dan zong nang tel, no group B ten nong dawn dan teu tel nawn lo di ve cin maw. Amah social media pen thuman i zak ciang bel hoih ina. Thu hoih lo, thuman lo i zak tak ciang a la huai e. Tua i kihona teng pen thuman hi ina, piatana lo den ciang en kik thei lo a. Ahi hanga mate, Donald Trump pen a deih lo ten, a langpan ten a gensiatna pen i zak det kei ve maw. Bang hang social media ina thu laih. A thuman ding gen tawh kibang, a thuman lo gen e maw. Tua hi ciang misinformation, thuman lo taden, taden mah maw. Tua pen khahkhia cihna hi zaw e a tamzaw. Social media hoih ka sakna, en ve tun worship khawng i hih ciang e. La khawng ngah lopi a, i ot kei nuam lopi. Social media hi teng khawng pan lai malong suak ciang kisa biahbiah thei. Suak taktak a, kibiak ziahziah thei lo ia mate. Tua pen presentation e, social media hi lo. Hi lo, social media pan hong piang hi lo, maw le tua koi pan hong piang de ia. Presentation pen social media te hong pian ma, hi bang khat, hi Zoom khawng a kizang khinsa maw? Hi Zoom khawng a kizang khinsa e, hite. Hi na social media te hong pian khit sawt nai lo. Facebook khawng pian khit sawt nai lo. Instagram khawng pian khit sawt nai lo. Ahi hang ina, hi Microsoft te a pian khit sawt lo mai maw? Ina, hite pen nidang pek a Zoom a kizangzang sa te hi na, Zoom khawng kikup nading khawng om ciang a presentation lak a cih ciang a, hite mah a kilak e. Ina, social media hi lo hi pen. Ina, dena group B te na bang ci hiam cih leh social media pen siatna tampi tak om ci mah de. Ina, amau pen a siat nading a zang ei ciang a. Amau ci di, mi pawlkhat in a siat nading zang ei ciang a. Social media pen, tua a zangte ding a sia maw. Ahi hang ina, leitung a en leu cin, Facebook neipa bang hang hau, social media hang hau. Tua khit ciang, X, Twitter neipa bang, Twitter neite khawng, Twitter a nei masapa mate. Tua, Elon Musk hi lo, a nei masapate. Bang hang hau, social media hang a hau. Tua khit ciang, min pen social media pen hauh nading a, sumzon nading a zang. Ina tu hi thiatsa, Social media zang tun ei mi sung khawng video i cut ziahziah pen. En bel social media pen kisiat nading a ei mi sungah bang hanga video cut ziahziah hiam cih leh, tua pen social media tung pan sum i zon nop man ahi ve. Tua hi cianga en bel tua dana i zat hang min hauh nadinga zang, a hoih lama zang. Tua hi cianga inn pan tu hithiat a min sum a thalo e. Tua hi cianga a hoih, ko dana a hoih a zang leu cin no zong hau ding e. Tua a hoih dan pen. Hau sa mah kai ve no bang. Hia i musician te zong maw, i social media tung pan tawna luak ka ci pahpah ve vua tua khat. Luak e maw, Nu Dim te khawng bang le cin. A luak ziahziah ve. Social media pan ka luak sang ka nasep ciang sum tam ngah zaw kei bang maw. No bel hau khin ni uh teh. No a zat dan siam nai lo hi dih ve uh cin. Ko bel a zat dan siam lo in hau nai lo, no bel na hau khin uh hiam? Ong dong ning ei, tua le no na it na ngaih na nu na pate khawng uh tawh bang tawh kiho, mel kimu man na kiho nuam tangtang ve ua, tua zong social media mah ahi ve. Tua hi leh social media om lo na nu le pa omte hi leh kiho loh kul ve maw? Social media lem kei leh i kingai mahmah zonga kiho loh kul ding ahi ve maw, tua hi leh. Tua ciang kiho lo, social media le, social media kei le kiho thei lo, tua ciang social media ciang kiho thei e. Social media ma phone om maw? Tuate social media. Ai ang phone pana, phone pana tua na kiho. Nidang lai Malaysia a tung masa tena lam gei pana sumtang thun tektek a hong hopih tektek e maw? Tua pen inn lam a bang kici hiam cih leh, numang na tapan phone khawl ei cina, a numang zong khuahung pana hong taisuk ceca. Tua pen social media hi lo maw, tua pen connectivity. Tua pen minute 1, minute 2 na ho na ding a sum tampi a bei kul e ve. Minute 1, minute 2 a bei na ho na ding a sum tampi na piak kul e ve. Ai ang tun social media tung pan, Messenger tung pan ahi zong ina, WhatsApp tung pan ahi zong na ho na ding a pen sum tampi bei kul lo e. Kha khat sung na zat na ding lei kul veve maw? Ai ang tua kha khat sung pen, kha khat sung pen i lei mah e. Ai ang tua na hopih zah, minute 1 na hopihna zah piak kul lo e. Nang a haupipi cil si cia. A tamzaw in bel social media zang ai ciang social media mah a hoihna a zang i zat nak le bel a hoih hi. Leitunga mihaute en ve vua en vo. Bang ci hiam cih leh social media ina i lungsim pen i theih loh kala hong zo e maw? Tun i naupangte a pacha pacha ci leh hong lam zihziah ding uh ahi ve. Amau pen tuate pen na en uh inah maw, hong kilok zihziah ding uh e, tun sa leng hong kilok zihziah mai ding uh e. Nang muh nopsa lua hi ve cin. Muh nopsa hi lo inah. Tua taktak hi leh hong en ding ei. Hih pen muh nopsa hi lo inah misinformation e. Hi inah thuman hi nawn lo, hoih zong hoih hi nawn lo. Amau naupangte a lam talent khawng nei uh leh bel pattah ding hi e. Ahi hang inah mate hong kilok luailuai inah, a etlawm lote hong dawk tak ciang inah etlawm vet lo e. Tua pen misinformation i cih tuate. Social media bekbek no mawhsak inah, social media om ma leitungah zong siatna om veve maw? Tua social media om ma in galpi bang, galpi khatna le nihna bang na piang veve maw? No, tun bang social media om kei le galpi thumna piang khin thei tak maw? Yes. Cina khawng e maw? Amah tu lam ciang mi in thau tawi nawn lo inah Facebook tawi. Facebook tung pana thau sang bel kikap ziahziah. Thau tawh kikap sang bel Facebook pan kikap na lo zaw. Thau tawh kikap na zaw tham dia maw? Nang koi ut zaw? Thau tawh kap ahi a Facebook pan kap koi ut zaw na hia le? Kei a nia ut lo. Tua hang hi ding ahi ve, mi pawlkhat amau kikhawm khawm pai in tua a tun cianga Facebook pan a thau a zang maw? Social media pen e tua dena group e ten ci e maw? Hih project tate hong kithusak le nuam mahmah e maw? A hiang tua sang nuam zaw lai pen maw? A lamal ngah a ziau leng nuam zaw e. Tua social media hong en en lo ding e maw? A lamal ngah leng tun Pasian tawh na biak pen a ngah pen lamal en en lecin na lungsim koi dan tung, koi dan tung ding. Tua social media tung bek tung ding e. Tua sang lamal lot ngah a ziau lecin misi Pasian tawh kizom lecin social media a kukul lo e. Tua ciang social media zang kei leng hoih zaw e. Nidang lai hihte om ma biakinn khawngah a kisei dei ziahziah pen lamal khawng mate la lui khawng hymn la khawng i sak pen social media tung pan hi lo e. A lamah en tangtang a, kisa tangtang e maw? Tua khawng hi leh Pasian ompihna kiphawk zaw mai e. Nidang lai social media om ma in kilam ziahziah na, tun social media om na kilam ziahziah lai mate. Tuni bang bel, dena bang bel kinak lam mahmah ve mate. Tua khat social media le dia lo lam hi kei na. Tua bel, ei, social media om khit ciang zong kilam lai veve cianga tua pen social media na mawhsak pen a bang pen hiam? Ci khat. Kei bang tel zo keng. Social media ka mawhsak bel bang hiam cih leh a hoih a i zat lohna hi maw? Ina, a hoih in zang leng bel mawhna hi kei. Zat theih luat hi, a gamlate hong kinaisak mate. Ahi hangin ah a kinaite zong kigamlasak. Tua dan hi ina, zat ding lam tawh kisai bel ken kantat leng hoih sa hi. Tua ciang social media zat a hoih lohna gen lai leng maw. Tun, tuhun ciang, nupate khawng bang e. Nupa hi ina, tua pen amau kiteng ina, tua ciang lumkhawm ina, amau phone tek en hithiat e. Kiho zong kiho melmel nawn lo. Ina, tua banga om om ciangah amau le amau kitel siam nawn lo e. A itna uh kiam ta e maw. Ina amau phone bek ta nuamsa. Tua ciang pawlkhatte bang hileh a phone uh pan papi hi ina, nungak khawng hopihpih thei e, social media pan maw. Bangzah ta lauhuai tuate khawng me maw. Tua ciangah tua dan khawng tam peuhmah maw. Tua ciang tuhun ciang bang pen social media pen bangci ding ahi, Zoom khawng kibawl zihziah ve maw, social media tawh. Pawlkhatte bang pen Zoom pan sang kai ina, tua pen a Zoom hong ina, amau ut bang teng sem ziahziah maw. A utna uh a pai ina, tua pen a Zoom honsa koih ziah uh e. Tuate pen a hun ciang boih ngah veve ina. Tua cianga makai khawng sem to mang maw. Ina, tuate hon makai khawng sem to ina, social media zang thei lo cia maw. Tua sanga zat dah ina, a hoih takin kah vet leh makai khawng sem uh leh bang pen tampi tak phattuamna om ding e maw. Hi lo, tua na ci pen amah a taktak a kah thei lo ahih ciangah Zoom ah kah e. Tua pen social media hoihna. Social media hoih mahmahna bel na theih nop taktak vua leh lockdown lai khawng ngaihsun kik ve vua, lockdown na thei uh hia, coronavirus. A thei uh tam mate. Thei sam uh lo dia. Lockdown lai khawng bang hileh pen kikhawm thei lo maw. Zoom pana i kikhawm e. Mi khat le nih bel na lusu mah inteh hanga, kua le sawm khawng na lusu lo maw. Cih dan khawng hi ina, no khat le nih bekbek na ngaihsun ina a tamzawte pen tua Facebook khawng a i muh a kang khat ah sutvom khat hi cin i hih ziau pen a kang dangte mu lo, tua sutvom pen mu sese e maw en. Tua dan khat pian ah social media in siatna a tut pen bel a tut loh tamzaw maw. Tun hileh pen leitunga mihau penpente en ve vua maw. Jack Ma te pawl, Elon Musk te pawl social media om kei leh hia za hau ding maw. A hau nau social media pan kithei zaw e, social media a hau hi tuak kei amau bel. Tua ciang i lockdown lai khawng pen social media pan i bangci dinga game khawng kimawl ziahziah maw. Game khawng kimawl ziahziah na, pawlkhatte bang game khawng na suai man uh e. Bangzah ta lauhuai mete. Game khawng na suai na, tua ciang pana lupmun khawng man nawn lo maw. Ina, a ut bang vua om, game khawng kimawl ziahziah, tua pen social media hang ahi ve maw. Lai Siangtho khawng i sim ding hong mangngilhsak. Nupite bang ei Kawlgam khawng le nupite bang a nuan ina, a nuan kal social media en zalzal pak ina. Ama ding minute 5 khawng bek et pen a nu na kang man ziau e. An khawng na nawi bang ci dan, tua ciang a pasalte kitawng ziahziah maw. Tua khawng hi cia. Social media pen bangzah ta hoih lo maw, lauhuai mahmah e. Zang kei leh tua dan khawng om lo ding e maw. Social media a zat ma vua kei bang, social media ka zat ma an thum vei li vei khawng kangsak ngei ka ve. Social media bek in a kangsak thei lo e, ei mahmah. Social media na zat khit ciang tam kang zaw ina. Social media ka zat khit ciang a kat lam thei lo keng. Hi social media, hi lockdown sungah mate mi tampi tak ina game khawng ki-uk ina. Game ukna tungtawn a mate lungsim khawng hi i khuak lam tawh kisai a siatna khawng tampi tak om. Ina, mi pawlkhat bang mit khawng ina, na mu lawn lo napi ina, a khut khawng hi cici mai e maw. Tua pen lungsim kisia hi ta, mental health issues khawng om thei ahih man ina, tuate khawng bang kidop huai mahmah maw. Lockdown a Zoom hoih sa mahmah ve uh cin maw. Tua Zoom kikhopna sungah Zoom tung panin tuni-in a piangthak i ngei ci kua om? Kuamah om tuan lopi, tua Zoom kisam se lo a, lai in social media kisam se lo a, ei kia Lai Siangtho nei ve hang, Lai Siangtho sim leng man hi lel lo maw. Kan lo hi ni teh. Kan lecin om e maw. Zoom tung pana piangthak tua lockdown sunga khat bek hi lo, nih le thum om in teh. Kan lo le cianga. Social media tungtawn a thuman lo a omte pen social media tungtawn mah a man lam kilak kik thei e. Tua khit ciang zekai thei ta e. Zekai, social media cih pen zekai ngei lo bang cih leh ei sang manlang zaw, mihingte sang manlang zaw. A thu masa pen pai khin in a, thu nunung pen na nungzui e. Tua ciang maw, social media hoih loh dan pen maw. Tun i naupangte en leu cin maw. Phone khawng kipiapia in a, tua pen a nute naukepna na zang mai e maw. In a, social media in haipih mang e amau bang. A nau ka pei cih leh, phone khat pia leh, Na tawp ziau e. Bang dana naupangte panta ding kithei nawn lo e. Social media bek tawh ki-ensak inah, tua pen naupangte in ahi lo lo hong en, a ut bangbang en ziahziah inah, tua pen naupangte kipattah thei nawn lo e. Tun naupangte no kei ua le phone khat pia inah sut leu cin kap pahpah ding ven. Tua pen bang hang social media hong hi pah e maw. Social media om kei le hoihtakin kipantah thei ding. Tua cia mailamah eite hoihtak makai thei ding e maw. Tua cia social media pen hoih vet lo e. Neu lai-a pen social media om lo ahih cianga maw, inn bul lamah kimawl den ahih ciang nute inah, ahih kei pate inah hong sat lianga inn ah hong kisam e maw. Ahi hanga tu lam cianga social media tam lua, naupangte i thuhilh dan man nawn lo lua ahih cianga mate naupangte inn sung pan inn pua pusuak nawn lo inah, bangci a, a kimawl ding lianga panciang khawng i paipih a ngai na pen hi khawng e maw. Social media suai lan muh, social media addiction khawng a om thei e maw, tuate khawng lauhuai mahmah. Tena lockdown vai pen kan lo hi ni teh ci ve cin maw. Kan kul se lo e, social media zat hoih ci ve. Tua bang kan kul lo pi a social media kidawk le hi lel lo maw. Kan tektek kul se lo pi. Na i kan kei le kithei lo hi ei. Na bang hang hiam cih leh. Tua leh kan ni la social media zang dah leng ei ve. Tua US khawng zong e, a kan lote bang bel leng thei khol lo e maw. Tua ciangah na khat limlim pen kan na pa lo in pen khantohna om lo. Tua ciangah social media tuhun na ut kei vua le bang bel social media lo tawh na cih pong mawk uh. Tua tulai santak bang hileh na thei uh ta maw, America na pen biakna khat om inah, Christian te mah hinah, Amish kici inah, tua ten pen social media zang lo. Social media cih thadah machine i cih khawng zang nuam lo, Pasian tawh kikaih kei ci ngiat inah a zang nuam lo om e. Anga tuate pawl pen khan lam sangin kiam lam maw, damdam ang kiam suk tektek uh e. Tulai leitung tawh ahih cianga social media na khat social media lo tawh zong tua cin kikhangto pah zaizai lo. Social media om zawh bang hileh pen, tun social media om zawh pen, kum leitung ang kizelh zawh ci ni, kum tam nai lo maw, kum 20, 10 khawng hinah hang tua hun sunga pen tawmvei sunga bangzah taka ei khangto maw cih khawng na ngaihsun ngei uh tam? Khatna ang dawng ning inah, Amish i cihte pen amau cult hi lo maw. Inah amau i thu upna zong man mah. Tua ciangin amau bel social media zang lo man. Khetpaw ni binya bangmah zang lo maw, mawtaw zong hawl lo, leng mah tawh pai tangtang uh. Tua dan hi uh inah. A yang amau post khawng zang maw, hi dana lai kikhak nading inah, khat le khat lai kikhak nading inah, i lai khawng au lo inah, tua dan khawng hi inah. Amau pen kia lo. Min amau i nuntak zia mu lo ei cia keu tawh kibang inah, amau i nuntakna pen kia vet lo. Christian-te i nuntakna i etteh dingah a kilawm mahmah group pi khat hi maw. Amau pen mi tawh kithuah lo inah, a tuam uh a om vingveng inah, America lian bang hileh amau a minthanna pen upna lam le inn lam tawh kisai ah amau minthang ngiat maw. Bang hang hiam cihleh amau khetpaw ni pinya zang lo ei cianga. Inah tua hi ciangah amau i thu upnate zong Lai Siangtho tungtawn le teci pannate tungtawn pan mah hi inah amau i, mah ci dei a, ei a dana ci kisawh sese lo maw? Kei lo na cih nung mah hi vo ka sim maw? Kia a khangnote uh bang bel social media a nu le paten zat phal loh cianga damdama amau biakna pen taisan uh e. Tulai leitung tawh hi thei nawn lo. Tun ngaihsun ve vuan, leitungah inn hoih penah social media pa lo, internet pa lo a lupna nuam penah om sanginah mi a tamzawte Zomite bang hileh zangbukah lai wifi hat mahmah tawh lum zilzil le ut zaw lai di ven maw? Tua wifi pa vet lo bangmah social media om lo a leitungah inn hoih penah lup sangin a tamzawte ngaihsun leucin zangbukah wifi hat mahmah tawh lum zilzil leng ut zaw lai di ven. Hi mah ei, social media pen i vek addiction khawng hi thei maw? Social media tawh kisai a ukna khawng maw? Tua dan khawng na hi zaw mai thei e. Inah tua dan khawng a taktak inah kum tampi i pu i pate pen lo ah a na om mah hi inah, mate lo kho tangtang mite hi hang a, mate lo kho mite mah hi hang. Malaysia i tung zong inah lo kho mite mah hi hang. Ahi hang inah i pu i pate amau khat le khat a kizopna zong nasia tuan lo, mate a innkuan uh tawh a kizopna zong nasia tuan lo. Social media bel lo khawngah kisam i sak le bel i lo khawhna bel lawhcing kei inteh. Ahi hangin bel social media bel active zo ding ahi ve maw? Ei a dingin social media i vekpi a zang i ciang hoih e mate. Hoih mah. Hoih lo mate. Tena group e te ken maw? Hoih ai zangte dia hoih mahmah hi. Hi lele ko a ding bel. Lupna nuam penpen a social media om lo, lup sanga hi, ahi maimai te a social media mah i lup pen ut zaw i ci ven maw? Tua leh pitek putekte phone khoih thei lo, social media khoih thei lote na amau bang hanga ihmut nuam taka ihmut thei? Amau a ding social media kul nawn lopi. A tua i vei ci pah. Tua leh bel no a dik kul lo ci leng no pen putek pitek hi ding na ve vo maw? Hi mah e, amau hong cici hang tun a tamzaw bel phone nei lo, social media zang lo om kei ven. Putek pitek bel kei ung in ah, social media nuntak tawh, zia tawh nungta nuam lo maw? Mi lungsim tawh kisai a hong zawhna khawng ko um bet lo khang e, um lo ken. Nungta nuam lo in ah hang nungta. Ci dan khawng. Social media. Ko ka tawh lok nuam lo. Social media hoih lohna pen maw? Tu nen leu cin i pawlpi sung min manbulh tam mahmah hi ve. Min manbulh zihziah e. Tu pen bang hang? Phone en, phone en en ei cia. Tun ei khawng zong social media pawh mai leh i pu i pate kum 70 khawng pan mit uh hat mahmah lai. Ya, lai khawng sim tangtang e, tadin sa khawng sim tangtang e. Tun ei social media pawh na phone en en ziahziah na kum tawm nong min man kibulh zihziah maw? Tua dan khawng ei cia social media bel zat hoih vet lo e. Tua na lawmte khat zong mi manbulh pah ve leh. Hi luai, hi luai. Ken maw, ka min manbulhna pen social media hang hi lo, social media pawh ma pek a ken min manbulh ken e. Na kum tam sin teh. Pi social media pawh ma 2007, 2006 ma pek a ken min manbulh ken. Bang hiam cih leh, ka laisimna le bawlung pawi DV pan etna pan. Min manbulh khempeuh cihna nang kia cihna zong hi tuan sam lo e. Amah bawlung pawi etna zong pen social media mah hi e maw? Amah bawlung pawi pan mah a social media, Man U te na a lelhna kimu e maw? Tua lai social media pawh na lo e, TV pan kian. Tua pen social media mah e. Hi lo, tua social media hi. TV pan a kian social media na hi lo na. TV pan mah, tun zong hih i phone te pen TV neu ahi ve maw? Hiah i khut a hong tung in ah, nidang lai in ah, hih dan mah project tha tawh ki en, tua pen social media mah hi ve. Social media i cih pen, social media i cih pen a tel lo dan hi uh ce. Social media i cih a kian social media hi lo ci. Tun lah hi ci leuleu a bang ci dan. Nang le nang kikai awk mang. PowerPoint pen social media hi lo in ah, hih pen social media lakna hong hi ta e. Tua hi ciah hih pen social media. PowerPoint pen social media hi lo. PowerPoint pen hi lo na, hih pen hi. Ma, okay. Teling ei, teling ei. Okay, okay, okay. Tel hak veve ang, teling. Tel hak na sak vua le social media mei tua tungah zong leu cin. Tua pen social media thupi nai pai zon ding ca. Social media hanga mitsia mate. Social media zang lote zong mitsia veve. Topa thupha tawh dam lai kei a. Social media hoih dan pen ta ka neih ciangin a min a social media phuak ning. Ta neih ciang social media min phuak ding maw? Zi khawng bek hoih takin mu leh. Zi mu zo lo tengin social media na zang vo. Khai voi zi nei ngak lo dia maw taw. Social media a hoih dan maw? Ya, i nungakpi, tangvalpite zong social media kan zongzong a hoih zaw zongzong ai ciang mu nai lo e. Social media a man a tang, zi pasal mu zo nai lo maw? Social media pan, social media pan khem a tuak ding lau ciang a tua hang hi in te ma tua. A hoih zaw tengteng uai ciang a tua hang hi. A si uh bei dek ta. Zak nop ei mete. Hi na, pawl khawng nei pian ke ta hangin khawlsak zel ni maw? Pawl khat in a hih lam khawng kawk ke zel ahih ciang a. Khutbi khawng na lak ke zel uh in a. Deng ciang ei teng zong hih lam le hih lam khawng kitawng kha leng mata. Deng ciang a siapa na zong, tua tungtawn in a gen nop om le na kiging hen la mata. In a sau lo minute 5 khawng. In a, a man bel kul a sa nawn lo hi zaw in maw, en minute 5 a pia teitei hi zaw hang ei. Tua hi in a, paupau sak leng hong kinialnial ding uh man hun hong nei lo ding uh ahih manin a, deng a dan man hong paikhia mai un la mata, ki-it loh kingaih lohna hi kei in a, hong kikum mai un la hoih takin a, Lai Siangtho mah na simkhawm un aw. I mailam kalsuan zia ding a hoih pen dingin hong kikum un la. Tua khit tak ciangin ah no hun hong la kik un cih hehpihna tawh na pai vo leh. Tua sungin ah Pasian min phatna Sian Lun tung panin ah ngai ni. Khut na tawh muak ziahziah ni ei leh. Ka bitna na hi cih tawh Pasian phatna hong nei nuam ing ei. Topa hong cingtu le ka tangsap hong petu, bah a ka om ciangin zong hong taisan ngei lo hi. Hehpihtu hong makaitu, ka bangkim a bangkim hi. A banzal hatin kei hong len gige hi. Aw Jesu, nang ka bitna na hi. Zaknop takin ah Topa min phatna neihsak Sian Lun a za ngaite tawh kibangin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khatvei na, khatvei khutbetna pia lai dih ni ei. Nakpi takin ah lungdam, tum kihong tunsakte tungah zong lungdam mahmah. Tu-in ah amau teng khutbetna tawh muak kik ni ei le, hehpihna tawh khutbeng ziahziah na muak lai ni ei. Hong kigual un la, na vek uh a na thukim pen hong gen vo maw taw. Hih ci dan hi leh hoih pen ding hi na cih pen uh. Tua, hiah hong kigual vo leh. Kua'n gen ding? Ok, Sia Khai maw. Aman ah, amau group nih tengtang in ah genna nei in ci. Khutbetna pia lai dih ni ei. Tua hi in ah, social media pen nisim a i zat loh phamawh maw dai nuntakna sungah. In ah, i nisim nuntakna a lo thei lo a i zat loh phamawh maw dai. In ah, i group sapna kipan, tua khit ciang a ci ni maw. In ah, social media tungtawn ah zong mi piangthak maw dai, siapa bangin gengen maw dai. In ah social media tungtawn ah sermon hoih nono kingai thei. Tua ciang, khantohna ding zong tampi tak om. Tua mah bang a, a hoih lo lam ah zong i zat khak leh pen, nuntakna sia lawh zong mi tampi tak om maw dai. Tua hi tak ciangin ah, bang ci ni a, mi pawlkhatte bang hi leh zongsatna hoih lo tampi maw dai. Video hoih lo tampi tak. Tua tawh, a suakta zo nawn lo social media hang a, tua teng pan a suakta zo nawn lo zong mi tampi tak om maw. Tua mah bang a social media tungtawn ah zong a nuntakna kikhel a, a pianthak lawh mi tampi tak om ahih tak ciangin ah, social media i zatna ah pilvang in ah, bang ci ni a, ei a ding a khantohna ding maw dai, a hoih lam ah i zat siam ding cih kithukim ung ei ko. Om nawn lo. Tua teng bek maw, deng a la tam phul zaizai kei a. Gen nop lai le gen lai vo, tam khat. Ong nialnial uh hang ko zo veve ung ei sia. Social media pen maw, zang siam tek leng pen i khantoh nang tampi om maw. In ah, tuhun ciang, tintan ningning zong social media pan kikan thei, i ut, ei bang ut, i ut bangbang social media pan kikan thei maw, tua hi ciah i zat siam ding thupi, social media pan mah a, Pasian la khawng ngaingai leng zong hopihna tampi kingah thei e maw, tua hi ciah social media pen hoihtakin zang siam leng pen ei a ding phattuamna mahmah ding hi ci maw, tua hong gen nuam ing ei. Lungdam ei le khutbetna i vekpi in pia lai ni ei. Hi na, hih social media zatna ah a diakin ah naute in ah naupangte ban a zat nop pen IG mate, Instagram ahi zongin ah, tua ciang TikTok hi na, tua sungah a ki-et tak ciangin ah a tamzaw pen, bangci dia hih leitung lam maw, ci le sa deihna hong tam mahmah ahih manin ah, amau i zat ding phone-te bangah, setting ah pai-in maw, kum 18 nuaisiah et theih nam, naupangte et nam cih, tuate khawng bangah i kan theih ding nu le pate na zong thupi maw. Hi na, et loh lah, tun tak ciang a pitek nangawn in zong en hi tak ciang a mate, a naupang pen zong en hi tak ciang a. Tua ahih manin ah tua hong genna tungtawnin ah, TikTok bang hi leh pen CEO pa a kidot tak ciang interview ahi ve. Mi tampi a sia kimu ahih tak ciang a, a kidot tak ciang a aman bang gen hiam cih leh, amau gam hi ta leh, America khawng ah hi ta leh, nu le pate na setting panin ah i control theihsak ding a, naupangte et ding kikoih hi ci ngiat maw. Amau kuh dah hi na, tua ciang ka tate kum 12 pha nai lo ahih manin ka ensak kei ci e. Tua TikTok CEO pa kuh dah a gen maw. Hi na, kum 12 a phak ciangin et khuan ngah ding hi na. Tua i nuaisiah peuhmah bang a khoih a zong khoihsak lo na hi in ah, Bill Gates in ah a tate pen smartphone khoihsak lo. Maw, tua a neu lai khawng uh, a picin mateng uh cih khawng na hi in ah, tuate sungah kinah vawh loh la phamawh peuhmah ahih manin, i pilvan ding maw, ei a golte na zong i pilvan siam ding i naute i kepna ah ci tua pen a kideihsak mahmah hi hang, ken tua ka phawk khat maw. Tua ciangin ah TikTok ah pen a diakin ah hih video a tom nono tun ngom hi ven maw. A sau pen en zong i ngai zo na, kingai zo nawn lo, a tom nono zaknop kisa maw taw. Tua manin ah TikTok bangah a lamte bang pen second bangzah ahi diam. Thukan, mipilte in ah hoihtaka na kan uh in ah, naupangte tu ang khangthakte pen tua TikTok le Instagram a video tom nono ong pawk khit a kipan amaute khuak sungah thuciapteh theihna le thungaihnopna pen a second pai beka om hi ci e maw. A second pai beka om ahih manin ah thu kihilh thei nawn lo hi ci. Tua ahih manin ah tu zawh kum 10 khit cianga ding pen nakpi in ah lauhuai mahmah maw. Amau pen a pil lo a siam lo hi lo, thu kihilh thei lo hi ci. Japan business khat in ah, businessman khat in ah bang na gen hiam cih leh, i khangnote hih bang ang khangto mawk leh amau i gam i lei ahi zongin ah, i ngeinate a kipan ahi zong, i yincim uh te a kipan bangci kep mawk ding uh hiam. Maw taw, thu kihilh thei nawn lo, nasepna ah tawmcik khat ci leng nuak pahpah uh hi in ah. Cin tua pen thukanten a kan uh tak ciangin ah a khankhiatpih uh hih social media tungtawnin ah setkan pai-ah a kikoih pen in ah tua in ah a khuak uh ah, a khuak sung uh, a si sung uh ah na teng in ah thu i hilh hangin ah setkan pai bek ngai zo uh hi ci maw. In a nu sung pan ah a pian limlim ah a tua ci hi lo in ah hih a vanzat uh a khankhiatpih pen un ah amau i si le sa le khuak sungah pen mun na la mahmah hi ci. Tua ahih manin ah Sengam khawngah TikTok pen Sen company pan bang ahih hangin ah amau bang naupang zat ding na koih ngiat maw. Naupang zat ding, ulian zat ding na koih in ah nu le pa i et khempeuh pen naupangte ensak tuan lo mah tawh. Tua dan in ah sikan na neihpih uh tua pen amau i a nagat mailam a ding a khangthakte ding naupangte a itna a khualna a deihsakna uh hi cih maw. Tua khat zong kei tung panin ah, kei kankhiatna tungtawn panin ah ka na muhkhiat ahih manin ah nu le pate ahi zongin ah ei a golzaw a ta nei tuan lo a nau a kem u le nau a neite na zong i naupangte tawh i kizopna ah i zat siam i om siam ding nakpi takin ah i naupangte kem siam ni. Ei mahmah zong i kikep siam zawh nadingin i zongsan hoih lohnate panin Topa kiangah kiko thei hang a, Kha Siangtho aw kei hong khel in ci-in ah huhpa Kha Siangtho tungah huhna ngen theite hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah ei teng sungah zongsatna a hoih lo, biakinn sung i tun nak le phone en ding, ahih kei leh game kimawl ding, lawmte tawh kiho ding cih khawng i neih leh zong Topa tungah kiko ni. Topa in hong khel zo lua hi maw. Hi-in i lunggulh ding, i lungsim takpi tawh i kiko ding thupi hi. Pasian in khel lah nei lo hi cih ken tua teng a met hong dok ning ei. Lungdam. Khutbetna pia leuleu ni ei, i lawmte Topa in zatsak semsem hen. Tuni pen i patna hi a maw. Mailam tak ciangin ah zong a kul le a hun zui in ah amau zong study hong bawl semsem ding, hong ki-ap ding, thu hong ngen ding, zong hoih to semsem dingin ah lamen hi hang. Hi hoih zaw maw. Ok. Tun i siapa, amah khutbetna tawh muak ni ei le, aman kisam a sak am le maw. Hi in ah minute 5 sung. Kei zong thumang ci ni maw. Ina, hih teng vot peuhmah hih teng a ding a kit a sim pian in mah tawh. Thupi sa i ngei Khai Boih, Amos, Munglek mate, Pipi, Hawmsiam, tua khit tak ciang Khai mate. Ina, na ki-apna uh, na kipiakkhiatna uh, na kithawina uh, mataw hun tomno sungah i hangin ah nakpi tak lungdam mahmah hi cih mataw lungdam ko nuam hang. Bang hiam cih leh hihte tungtawn in ah a diakin ah khangnote in ah ahi zongin ah nungak nupi papite in ah i genkhiat kik theih loh tampi tak kisin kha hi maw. Hihte debate kici in ah Nobel a tawp lam ciang debate kei dedek uh ci in ah mate. Kinial suak dektak mate. A tunga pan a nuai kawk ci dan pian mataw. A nuai a pan tung kawk ci. Thupi mahmah mate. Seven sa huai mahmah. Nakpi tak thupi sa ing. Ina, amau a ken kong cung nopna ina, biakinn mah pai tangtang ding cih amau zong hong khupna i mah bangin mate. Biakinn pai tangtang ding bangzah taka thupi hiam cih leh nak thupi lua i tak cianga, kei ni bang hong gen lo vet zaw ding ina, a biakinn koi biakinn a pai ding cih nangawn teel a kul hi lai zen ve aw. Halleluiah. Number khatna, kha thu tawh kisai a biakinn a pai i hih manin na kha a suahtakna, na kha suakta takin, na kha in suakta takin a biak ding, a phat ding Pasian a biak a phat theihna mun thupi hi. Amen. Biakinn pai ding thupi mahmah, biakinn khempeuh cih zong teel a kul lai hi zen ni vaw cih hong gen to nuam lai hing maw. A hang inah i kha tawh Pasian a kizopna, kha tawh Pasian a kibiak hun hong tung ding cih tu hun ahih maninah na kha suakta inah a biak ding pa, a phat ding pa suakta takin a biak theih, a phat theihna mun teel huai hi cih tua hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin na man ninah ci le sa nopsakna bek hi lo inah na kha suakta in a nopsakna mun ahih ding thupi hi maw. I kha in nuamsa photphot leh nuam i sa hia cih thupi mahmah napi in i kha a tai hiam cih thupi zaw lai maw. Tua ahih manin na biakpiakna munah na kha suakta takpi hiam, na kha bangci ding hia, a tai takpi hiam cih thupi mahmah. Thumna, Pasian kammal limci tak hong kitulhna mun thupi hi. Amen. Pasian kammal, nawi zu siangtho banginah Pasian kammal dangtak pen duh pen na nei un ci Peter in. Tua ahih tak ciangah Pasian kammal a kigenna mun maw. Thupi mahmah. Tua khit tak ciang social media pen i zat siam ding thupi, na khat peuhpeuh guai, zang siam kei leng mate. Zang siam kei leng a hoih zong a hoih lo suak thei ahih tak ciangah tua pen a thupit mahmahna. A diakin ah ei Pasian nasemte bang, thu-um mite bang hileh Bible hup i cih bang kei bang zang mahmah, gawlgel pan maw. Bible hup hi lehang dictionary om, commentary om, tua khit tak ciangin Greek Hebrew exegesis te zong om mang. Nidang khawng hileh laibu sah pipi a kilei zo vet lo ding pen i phone sungah om ta zen e. Gentehna in Gideon a khiatna bang Bible dictionary ah kicheck thei mate. Gideon i Lai Siangtho sungah bangzah vei ki-at kicheck thei. Tua khit tak ciang gentehna in numeite bang Hannah, Hannah a khiatna bang, Hannah pen koi Lai Siangtho tah om hiam cih a laibu pipi lem kul nawn vet lo a, i phone sungah om ta zen e. Social media a zat siam hi lehang maw. Hi in ah tua a diakin ah Pasian thu tawh kituakin zong, tua khit tak ciangin ah YouTube tutorial tampi tak om. Nang sum zon uk maw? Mate, tulai bang Bitcoin khawng om. Mangpau theihte a dinga hoihtak lila ve. Nang a ciang khat na theih ding om ding, laibu nangawn a min tho mate. Digital currency khawng kigen kei. Hun khat tak ciangin ah sum pen a dala kizang nawn lo kha mai thei mate. Tun ei a merchant trade bang zang ziahziah ta maw. Tua hi tak ciang a dal kimu lo a, a yang a kizek ziahziah ding dan na hi. Tua hi tak ciang a tua khempeuh pen YouTube tutorial om mang. Ei uk nam dena debate a hong gen mah bang ua mate. A gentehna pak a IELTS, TOEFL cih khawng, nang na hun na piak zawh nak a leh sinto ciatciat ah na man tak ciangin ah form ten ziau in ah lai phih theih ding mate. Tua zah dongin ah nidangin ah India lam khawng bang leh khuapi li khuapi nga kisin thei. Kawlgam bang leh Zangkong bek a kiphi thei. Tua a diak a khangnote a ding bang khangno tam i cia maw. USA gam khawng, Australia gam khawngah university khawng na zop nop ah, college khawng na zop nop leh a sang tuition na kah zawh loh hang na phone hoihtak na zat nak leh ni khatin nai khat bekbek hun na piak leh YouTube tutorial nak tam lo khin ta. TOEFL, ko hut lai khawngin TOEFL a kah zote ki-eng mahmah, tuition a kah zote. Bang hang, tua mat hoih nei leh gamdang college a ut penpen ah zom thei hi mawk ahih cianga, tun nang na inn ah na phone tawh kah hithiat thei mate. Hun na piak zawh nak leh tua pen i zat siam ding cih maw. Tua khit tak ciang thupi ka sak mahmah na in ah, ei uk lampi ciat ci ni maw. Tua kei a bang, kei di bang hi leng nungin khat kiang gen ngei in ah, gawlgel bang thupi ka sak dan, min bel sum muhna nei social media. Ken bel gawlgel ten Sia Lian Bawn gawlgel zang thei nawn lo ung ci lian leh kha khat bang zang pia ding ka hiam ci a ken sum tawh lei ngap. Gawlgel maw. Kei a ding manpha ka sak dan. Min sum ngah nadingin a zat ahi phial zongin kei ni kei a dingin gawlgel pen lam khat pan ka sia ci mai ni, lam khat panin ah ka sangin. Tua hi tak ciangin ah zat hong phal nawn lo hi leh ka lungdam dan gawlgel ka zat theih maw. Zat hong phal nawn lo hi leh kha khat bang zah hong pia ding ka hiam ci-in ah sum pia ngam ding hing. Tua pen social media i zat siam a leh a thupi mahmah na ka gen nopna zong maw. Tua khit tak ciang i zat khelh leh a tawp nadingin ah a poi mahmah bel. Dena hiah Munglekte A group le B group in hong gen in ah a masa pen bang, hih lama group te gen teng lian bang tankhia dingin ah Munglek bang siam ta buang mah. Tom kau kau a hong gen to thei in. Ama gen teng lian khahkhia leng metna sang supna tampi tak om zaw ding maw, ngaite a dinga mate. Hi in ah pulpit hi lai khawng kici ding a, nuai ki-comment suk ngeingai dingin ah mate. Ei cia siate hi lai ci dingin ah pawlkhat peuh na buai peuh ding mate. Ei a sunga kikhawmte buai het lo maw taw. Sia CK Khai i thugennate bang kibuai thei mahmah hi ve. A hang pen a khiatna pen tomcik a kilakkhiat man e. Tua khawmpi sungah a pai mi tul bang ten tha ngah in ah, siapa in ah tua genna pen bang a bulphuh a, bang aman promote nuam, a gen nop takpi a subject mi muhna a kilang mahmah ding a gen nop manin ah, amau nupa kikal khawng mate gentehna a zat hi in ah. Kei bang tun social media kinak zat lo ta i tak ciangin ah, ka kidop, a kidawm mahmah hi ta kai ve maw. A kidawm mahmah ka cih ciangin ah, deihsak lo leng kei bang a sungtawng dong a gen pawl kai ve. A counseling dan a ngaihsun lele maw, mi khat a kikhel nading ahih nak leh bang, kei nuntakna ka genkhiat hang, kei innkuan vai ka gen hang bang phamawh, aman a kikhel lawh leh ci hi in ah. Ai hang kikhel lawh tan tung lo in ah, a hoih lo teng lian a kilakkhiat tak ciang mate. Tua pen mi tampi tan siat lawh. Den mahmah tak ciang zong na kitan kha ding ahi ve, mu zihziah ding hi ve maw. Hih lama te a saih bek hong kilakhia ding in ah hong kipost ding ahi ve. Tua tak ciangin ah nang zong a zang siam maw, a zang siam lo a kitel nading pen na share le a zang siam lo hi pah ding ci-in ah, tua tawh buai kha reaction khawng pia a, tua bang mite a tha piapia na hih leh Golgel social media pen a zang siam nai het lo hi ding ci-in ah mate. Ahi zongin ah thu hoih la hoih khat mate, midangte na nop tuampi leh ci-in ah na share thei leh a zang siam hi ding hi hang cih maw. Tua kigen nuam hang, lungdam ei leh siam. Khai leh worship teng kah to vo leh. I an nek ding tawh hi lai ci leng mate. Social media i zat siam nadingin zong ki-ap leng uthuai sa ing. Na ci uh hia? Kei bang tuni te na hong kai ve maw. Kei zong ka zat peuhpeuh ip a nei vet lo pawl hi-in ah, Sia Lian Bawi na phone en en nung cih khak uh leh a en takpi mah hi. Ka note pen hih lamah tua kong gen teng atkhia in ah, lai-ah hi ci-in en hing maw. Tuni cell leader te zong na gen kai ve. Tua sang khangto zaw lai leng ken tun lai pana gen in ah, tua a ngai teng thupi sa mahmah kai ve. Mi 45 in khawl vet lo a biakinn ah kikhawmte nangawn lunglut takah i ngaih ding hamsa mahmah hi ven maw. Lai panin ah khawl het lo a a na ngai tiuteute pen a thupi mahmah hi ve. Tun tua sangah sensang zaw i kah zawh ciang biakinn hoih khawng a nei zo hi leng, Zoom bang tawh khah zo hi leng, hih tengah a mel hong suak zihziah ding ahi ve hiah. A mel hong suak zihziah ding. Zoom pan hong kikhawm teng maw. Tua hi tak ciangin ah damlote na khut uh lam un a cih ciang amau zong lam thei ding. Thu a ngetsakten zong na kidawh in ci dingin ah a screen lawng ding ahi ve. Social media a hoih lamin a kizat theih leh TB Joshua te pawlpi tungtawnin tampi tak, mi tampi takin huih lak pan damna ngah uh hi maw. Huih lak pan damna ngah. Kei kudai mahmah in lockdown sungin ah zong Mizo gamah Zosuante lakah Pasian thu kigen lakah tamin en pen dingin ka lamet, ka lamet hi. Live sitset ah 10,000 valin Pasian ka thu kigen pen ngai sitset mawk e. 10,000 valin ngai cih pen kei bang mu ngei khol lo. Kei zong tuate lakah khat in kihel in ah ka lungsim khempeuh mah tawh ka ngaih leh ka lupna khekhuan tawmah Topan hong ki-apsak e. Biakinn ah hih lai munah hong kisam un e, hih lam hong en vo, hih lam hong en vo, kei hong en ta vo ci-in ah, na khutte uh na lamto vo, ki-ap ni hong cih dan lian mah in ah, tua ka lupna khekhuan tawh kei zong na ki-ap ngei e maw. Tua hi tak ciangin ah social media pen nang le kei a dingin maw, tu zanin a phatna laisak sung mah in ah Topa hih pen kei a dingin na Facebook te thupha pia in, na Messenger te thupha pia in, na WhatsApp te thupha pia in, na zat veve, na Viber te thupha pia in. Tun home cell bang kikaikhawm in ah khangnote lak bangah makai ding kei tuatna pongah 40 bang kisam a ci kai ve. Inn a pai ding hi lo. Khangno 400 val bang neih tak ciangah khangno 400 val sem nen suk lehang group khat ah 10 ta om ding in ah, kalsial a khat vei peuhmah biakinn hong tung khangno khat in ah khangno 10 WhatsApp group panin ah man nei takin ah amaute tawh a na kizom ding hileh khangno 40 bang kisam hi hang. Tuzan zong na ki-ap pah in. Halleluiah. Topan na theih loh kalin na hun zong piak beh kul lua hi tuan lo napi in Pasian a ding na mapang zia ding hong hit ding hi maw. Na pan zia ding hong hit ding hi. Phatna biakpiakna i neih sungin, la khat i sak sungin ah a diakin ah bang ngaihsutna tawh ki-ap ding hiam cih leh, Topan digital hunah nang le kei hong nungtasak. Lokhawhna pan a khangkhia zong hi mah ni a, iang a gep tegel a zom hi hang. A khangto mahmah le a khangto het lo pana tua khang tegel kikalah ei hong koih sese pen hampha hi hang ei, eite maw. Tua ahih manin ah hih pen nang a dingin metna na zat theih nading. Kei bang hih tengah ka et mahmah pawlkhat ka mang sungah tuzan bang, denai cih mah bangah, na khempeuh gen ding ahi lo bek hi kei leh, tuzan ka mangin Topan a taktaka ka muhnop mahmah ministry khat hong lihlasak hi ka mangin. Tuzan hih sung pan ken ka na et zel. Kei zong lamdang sa peuhmah. Topan ka lunggulhna thei ahih tak cianga hong vaksak inah, a ministry sep ziau ka mang sung inah aman hong ensak e. Bang hiam cih leh ken tam veipi tak a mun lian a ka pai loh hang inah, a thugen deuh ngai inah, amau bangci nasep hiam cih Pasian nasem khat ka hih man inah, kei sa a lawhcing zaw, Pasian a zat zawk mite tung pan ka sin theih ding bang om hiam ci inah, kan ka hih man inah, Pasian ka lunggulhna thei in, tuzan ministry khat ah hong vaksak dih lai zang ahi ve. Lamdang sa mahmah ken zong ka khanlawh ciang ngaihsunsun e. Ka mang mah in amau media mah pana tua nana thu gen. Aw ken mi a tam mahmah ding sa, mipite a dinga a kipiakkhiatna thupi tak ei cihte khong ka mang sung ah na mukha maw? Tua ahih maninah tuzan zong ki-ap ni. I pawlpi mite 1200 bang pha hi hang. Khangno khuaia lasaite ah 30, 40 khawng hi hang. Khangno a tamzaw thamtham. Ut in ut ta kei leng Malaysia hong kipaipai lai ding. Ken tunin khat tha ka piakna bangbang na ci hiam cih leh, Malaysia na tun zawh ni bangzah sawt ta, kum khat hi ding hi ta ci. Kum khat a sawtte in tua hong tung thakte makaih thei ta hi, ci ka hi ve. Biakinn tunpih thei ta, social media sung paninah, WhatsApp group panin, Zoom paninah, Messenger call paninah Bible study neihpih thei ta. Amah lam pan a kizawh nak le maw? Na dam hiam? Na senpi hiam? Mi tampi tak nunga i pawlpi a mi nih hong kikhawmte bang pen hong tung cil hi na bangmah thei het lo. Ka mel theihte maw? A mel khong uh pong mahmah a, hong tung cil ahih tak ciangah hih Malaysia gam vai limlim thei lo. Ken lausak mahmah e, mi hoih lo, lawm hoih lo khong tawh kimuh khak ding uh. Lam khial kha le uh, a tawp dong khial suak kha ding ahih tak cianga, tuni inah biakinn hong tung nungak tangvalte, nang mi mawkmawk hi vet lo hi teh. Tuni ko cell leader-te tawh na kigen khawm hi uh. Biakinn hong tung limlim nungak tangval khat pen a lawmte a dingin mi sawm peuhmah a dingin thupha suak thei lo ding hi cih pen ken up cihtakin a um ngiat hi. Topa in nungak tangvalte a thakin thupha hong pia ta hen. Nang zong na ki-um in na kimuang in. Nang biakinn kalsial a khat vei peuhmah a tung den nungak tangval khat Malaysia a tung lo i sanggamte a dingin thupha suak ding na hi a, thupha suak ding na hi. Na ki-ap in. Tuzan thu ngen khawm ding hi hang. Phatna la khat sa ding hang a, Topa Kha Siangtho hun pia in. I vekpi na ki-ap khawm ni. Ka mit hong honsak hi. Na aw ka zak pilna, nang kiang hong naisak hi. Lai sung pan hong kikhawmte zong na omna mun pan i Topa na muak in. Social media tungtawnin Topa na nuntakna hong zang thei hi. Citaktakin na lupna tung pan na nasep kawmin ahi zongin ah, biakpiakna kote tawh hong luikhawm cih thupi hong sa hi ung. Na nuntakna Topa siatna a tuak ding nungak tangval khat a dingin thapiak a kisam mi khat a ding na nuntakna hong zang thei lo ding hi. Na omna mun pan na ki-ap o. Halleluiah. Kha Siangtho na sam o. Na deih bangbang in hong sak hi. Amen. O Jesu, lim le mel ka sut zawk semna nisim hong makaih aw. I lungsim takpi tawh i Topa hopih khawm ni. Hun tomno sungin ka mit hong honsak in. siangtho nang ka sia hoih pen uh na hi. Nisim hong khel aw, na deih bangbangin hong zang in. To Jesu, To Jesu lim le mel ka sut zawk sem nangin, nisim hong mah ka hi aw. Kha Siangtho khat vei lai. Kha Siangtho nisim hong khel aw, na deih bangbangin hong zang in. Amen. To Jesu lim le mel ka sut zawk sem nang, nisim hong mah. Kha Siangtho khat vei lai, i phone te lamto ni ei. Social media i zat ta, i phone te, i iPad te lamto ni Topa mai-ah. Halleluiah. Na phone te na lamto. Thu ngen khawm ding hi hang. Halleluiah. Oh, To Jesu lim le mel ka sut zawk sem nang, nisim hong mah. I phone te, i social media zatte Topa mai-ah khat vei lui khawm ni. Ki-ap ni Topa minthan nadingin. Halleluiah. Halleluiah. Topa na minthan nading hong zang thei hi. Oh, kum ngah nai lote kum ngah hong zang thei hi. Haksatna tuak mite a ding hong zang thei hi. Beidong mite a ding hong zang thei hi. Na Messenger te, na WhatsApp te Topa, mite thungetsak nading Topa hong zangsak thei hi. Halleluiah. I khutte lamto in thu ngen khawm ni. Halleluiah. Khat vei vekpi in ki-ap khawm ni. Amen. Halleluiah. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, tuni in kote thupha hong pia in. Nisim ka zat social media te tungtawnin ka iPad te uh Topa, nong piaksa ka iPhone te uh Topa, Samsung te, Redmi te Topa, oh, social media ka zatnate uh, oh, kote adingin, oh, hamphatna phattuamna hong pia in. Na minthanna, na vangliatna in. Halleluiah. Na minthanna ding ka zat theih nadingun tuni a thakin hong ki-ap ung ei Topa. A thakin hong ki-ap ung ei Topa. Buaipih lo dingte buaipih nawn loin, oh, ka buaipih dingte Topa, ka zak deuh dingte za in, ka et dingte en in Topa, na minthanna, na vangliatna kilatkhiat nadingin tu zanin a thakin hong ki-ap ung Topa. Halleluiah. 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 Oh, Rama, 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 Rama. To Jesu. Oh, ka social media zatnate tungtawn mite nangma lim le mel mu ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Oh. Na deih bangbangin hong zang in. To Jesu lim le mel ka sut zawk sem nang, nisim in hong makai aw. Halleluiah. Topa tu zanin khangnote geelna special program tungtawn na tawh lungdamna kong ko hi. Kote laizangah na hong sem Kha Siangtho na tawh lungdamna kong ko hi. Mimal khat kimin metpih in, phattuampih in. Khazih na pawlpi metna, Khazih nangma metna a suah nadingin tuzana ka thulute uh Topa biakinn pai tangtang ding a thupitnate a kipan social media za siam ding a thupitnate, innkuan mimal bangkua le hih ka tanote uh a ding mahmah a thakin thupha hong pia ta in. Ka Messenger te uh, ka WhatsApp te uh Topa, aw ka phone te uh Topa, a man nei takin a zang thei na ta mimal khat kim ka suah nadingun ka zak uh thumanpate tungtawn mimal khat kim a thakin thupha hong pia ta in. Ute naute, thungetna nei nuam hang. A diakin khangnote hong challenge nuam ing. Home cell makai ding tampi tak kisam lai hi hang. Tuzan na lungsim sungah om khak leh hehpih takin ah, hih ka phone panin ah kal khat in ah nai lang bekbek hun pia leng, ka khangnopihte, nungak tangvalte, kei biakinn a tung phat in ah ka kizat theihna hi lo ding hiam? Off day ngah lo in biakinn hong tung lo pawlpipihte, khangnopihte, group khat ah, WhatsApp group khat ah om in, amaute adingin ken ka sep theih bangbang leader sem in ah, haksatna na nei hiam? Kal khat in home cell zan ta in ah, na dam hiam, na nasep a senpi hiam ci-in ah, leader sem in ah kipiakhia nuam ing. Lunggulhna nei a ci om zenzen leh hehpih takin na khut uh na lam un, thu ngetsak ding hi. Na khut uh na lam vo. Topa adingin tu zingsang a i zakna bangin upna i cih pen kal hong suankhiasak, hong gamtangsak pen up takpi in ah a kilatkhiatna hi. Topan kei hong zang thei ding hi. Topan kei thupha hong pia thei ding hi. Hih social media tungtawnin ka lawm ka gualte adingin ah kei hong zang thei ding hi cih upna a neite in ah na lam un, thungetna a tawpna nei ding hi hang. Khut na lam un, kisuang lo takin khut na lam un. Lamto lai, lamto lai. Sangtakin na lam. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat. Kua, kua mu ing maw? Ka simkhak lom leh ken ka muh lam Topan mu hi. I tawpna thungetna leh tua teng adingin a dang tengin ah tua mi kuate ading thungetsak ni. I vekpi thunget khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, tua hong kilamto khutte na mu hi. Oh, a kipiakkhiat nopna uh, Topa, kalsuankhiat nopna uh, Pa Pasian, a khangnopihte uh, a nungakpih, a tangvalpihte uh adingin Topa, tuzanin Topa gah nong muhsak man na tua lungdamna kong ko hi. Halleluiah, tuzan a khutlapna uh tawh Topa upna uh kalsuan khin ta uh hi. Note sungah na hong sem a pankhia keimah ka hih manin a tawp dong hong zawhpih ding hong ci Topa. Oh, na kamciamte, na kammalte Topa tangtungsak inla, Pa Pasian, oh, a khangnopih sawm peuhmah uh WhatsApp group sung panin ah a makaih zo dingin amaute Topa a service a pia zo ding thupha hong piaksak ta in. A kiamna hong thupi sansak ta in. Sathau hong nilhsak ta in. Thupha hong piaksak ta in. A sepsia ding, a kizopsia ding uh Topa, tunglam pan hong pai kha pilna hong piaksak ta in. Tua khut hong kilam kuate Jesu min tawh thupha ka pia hi. Na vangliatna, na hoihna musak ta in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam ung ei, nuam ung ei Topa. Tuzan a kigenkhia, a kisakhia thu le late khempeuh na minthan nading bek hi ta hen. Social media sungah kikat kikin, a kipost kik phial zongin Topa, na deihna a tangtungsak video tomnote hi ta hen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang kong pia kik ta uh hi. Ka nek ding uh, ka dawn ding uh Topa, hong bawlsak a gim a tawl khempeuh thupha hong piaksak ta in. Hong luankhiatna nak thupha hong piaksak inla, ZCA khangno makaite a kipan khangno nungak tangval, Topa Pasian, a vekpi un mimal khat kim thupha hong piaksak inla, Malaysia gam sungah khangno tampite adingin ah mimal khat kim nuntakna sathau hong nilhsak inla, thupha hong piaksak ta in. Midangte adingin thupha a suahnuaisak ta in. A nei a dawn na tate in ah cidamna, ludamna, nangmah hoihna ka muhna hong hisak ta in ci-in ah, Jesu min tawh siansuah in thupha pia in ah, lungdam takin ah ka zangkhawm ding a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. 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 Man mai mate. An nek tawh zom suk ziau kai te maw. Kuang lui ten gen vo le. An nek dan ding. Na tun, na ding kik vo, na ding kik vo, hehpihna tawh. Na tunna te uh, pualam ah na hemkhia vo maw, na thuap un la. Tua ciangin ah, a nawl ah na om le uh cin maw. An i nek khop ciang a, sabuai i thu dan in ah, sabuai thu dingin ah, ahi hang a, tunna koih lo ding maw, dinsa ne ding maw. Dinsa ne ding. In ah, sabuai pen yah lai thum mah ang kithu, kibang khem ding. Lai thum maw. Naupangte a nawl lamah na om vo maw. Naupangte a nawl lamah na om vo, hehpihna tawh. Ya, pulpit lam khawng zong nek thei maw. Pulpit lam khawng zong kahto vo. I vekpi a nuam taka ne ding. Tua ciang sabuai tunga bang khemte tutphah lo tawh, tua ciang nek ding, nek mengmeng ding hi ziau ei. Sabuai bang khe bo sabuai. Note gel lai om siu cia. Koi ci dan. Ai te a ding le la. Man kizaih ding ci la hi lo. Dinsa a nek mengmeng ding hi ziau ei, tam lo. Kilva a nek ding hi tuan lo maw. Lim mahmah ding. Tawm cik hi ding, lim mahmah ding ci dan maw. Nungak tangvalte na tua sunga bang khemte pen hong tawi un la mate, hih sunga sabuai tunga ding masasate pen na pia zangzang vo. Sabuai a ding masasate pen na pia zangzang leu cin. Tua ciangin ah hih pulpit tunglam khawng zong kahto vo maw, a tu nuamte. Nungak tangvalte na hong tawi phei un la maw. Sabuai, sabuai, sabuai thu ding. Kingak diamdiam ding maw. Hih lam panpan masa vo tawi. Hih lam panpan masa vo maw, ya siate ding. Tut, tut. Ok. Ina. Tua na khat phot leu cin. Tua a cawte pen hong pia phot leu cin. A cawte pen maw. Hih lamah ten a caw ngah ta maw. Sia ten a caw ngah ta. Hih lamah ten ngah nai lo. Damdam ina maw. Sabuai, sabuai zom lai vo, sabuai, sabuai. Sabuai lakhia lai vo, sabuai om a leh. A om not kei leh inn tungah om, inn tungah va la to vo. Sabuai inn tungah om. Khangno nih khawng va pai to inla inn tungah sabuai om ding. Va la to pak vo. Sabuai. Inn tungah sabuai om ding va la to pak vo, hehpihna tawh, tangval ten. Inn tungah tam peuhmah. Niangphan tawh na meh nop ding uh a leh, ua sungah niangphan pen no le no a la ding maw. A nungah. Niangphan deihdah ing na ci uh le lah, tua ciang le ziau ding maw. Niangphan tawh meh nuam ing a ci ten uh a, a nungah niangphan om maw. Inn tungah sabuai mi thum khawng na kah to inla, sabuai va la to vo. Sabuai. Ya, pulpit lam ah zong maw, om lai tawi, va pe to. Ngah nai lo hi tan bang maw. Ua pulpit tungah, pulpit zong om lai. Om lai. Tungah zong tampi tak om lai. Ua te. Inn tungah zong tampi tak om lai ding. Inn tungah zong tampi tak om lai ding. Maw, maw. Kikangkang lai. Hello. Mi khat khat ta bek hi phot maw, lai, den ciangin ah, i ngah kim khit ciangin ah, lai pawi pen maw, dam in ah, a ngah lo om lo ding maw, hih inn tungah zong tampi tak om lai maw, in ah, a kiguang, a ip sungah a kiguang man lo bek hi in ah, inn tungah zong tampi tak om lai hi. Ci. Niangtui maw? Niangtui ua sungah, niangtui na deih ding ua le niangtui ua sungah maw. Ina, niangphan ka cihna. A nungah yah no le no ung pai vo. Kuang om ding vo, kuang kumte, kuang kumte tawh thuk leng e, ung tungah tam peuhmah ding vo. A bang vo. Inn tungah maw? Kuang kum a thuk ziauziau ding hi ta. A ngah lo om lo ding maw? Hih sungah ka tunsa teng uh ngah ta hi, ngah ta hi, sabuai ngah ta maw? Sabuai ngah ta. A tunsa teng bei phot inah, inn tungah tun nai lo om maw? Inah, a ngah lo om lo ding, vekpi a ngah kim ding maw? Inah, mi khat tun khat ta bek na la phot un aw. Gilvah a nek ding hi lo maw, hih pen. Tua hi ciangin kei ka gilvah nai kei na ci lo ding. Ua lamah naupangte ngah khin maw, pulpit a ten. Pulpit ua lamah naupang hon khat om vo. Pai to vo. Inn tungah zong tun nai lo tampi tak om maw. Hinah, a ngah nai lote. Ngah khin ai bele, ua lamah paisuk vo, ua lamah, ua lamah. A ngah nai lote bangmah lunghimawh lo ding maw. Inah, kitun man lo ei cia tua hanga a cingvat lo tawh kibang hi, inn tungah hon khat om lai maw. Niangphan tawh meh nuam ing a citen maw, niangphan pen ua a nungah no le no a la ding maw. Lim na sa uh hia le? A bang pen limsa, gensin vua le. A bang pen e? Aksa pa lopi. Alu pen maw? Dena i thugen dan tek mah mate, i lim hoih i sak kibang lo tek, lim i sak kibang lo tek maw? Inn tungah zong tampi tak om lai ding maw? Inah, ngah lo om lo ding, vekpi a ngah kim ding.